muab poj niam ntaus tuag thaum poj niam tseem nyob nruab hlis, thiaj li muaj kev npam kev khaum thiab poj niam thiaj ua dab los yuj los fij. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib mus thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos nej sawv daws rov qab tig los koom mloog dab neeg rau kuv nyob rau lub sij hawm caij nyoog no. Es los sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv kuj rov qab los mus npaj npaj tau ib zaj ntawm no yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog dua thiab. Nyob li zaj no ces kuj txawm tham hais tias, thaum ntawd muaj ib tug tub hluas Hmoob lub npe hu ua Looj no na. Ces tias Looj no mas yog ib tug nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 16 los 17 xyoo xwb. Tiam sis Looj yog ib tug tub hlob, ces Looj txiv mas muaj muaj mob ces pab tsis tau Looj niam ua teb li. Ces thaum ntawd ces Looj niam txawm hais rau Looj hais tias, Looj, koj txiv mob mob pab tsis tau peb ua teb ces koj twb loj lawm, cov yau los ob peb tug thiab, ces koj mus nrhiav yuav poj niam es los pab kuv ua liaj ua teb khwv pab rau cov yau. Ces Looj kuj hais rau Looj niam tias, Ab niam, kuv twb tsis tau nto hluas nraug npaum li cas, kuv luaj li no xwb es kuv mus yuav luag tej puas kam yuav kuv? Looj niam tias, Yuav kawg los mas me tub, txheej thaum ub mas 14 15 xyoos xwb los yuav poj niam yuav txiv lawm na. Ces Looj niam thiaj li kom Looj yuav vim Looj twb muaj 16 xyoo lawm. Ces Looj tias, Ab, yog koj hais li koj no ces kuv mam li mus nrhiav seb puas muaj tej tug kom phim kuv thiab puas muaj tej tug kuv phim nws yuav los kuj yuav. Looj niam tias, Ua li na me tub na. Ces Looj txawm tuaj mus yos hluas nkauj. Thaum ntawd Looj niam thiab Looj txiv nkawd tso cai los Looj yuav poj niam los ces Looj niaj hnub tuaj yos hluas nkauj lauj. Ces Looj txawm tuaj mus yos yos rau puag tim lawv lub zos los muaj lub niag zos Hmoob Thoj no, ntawd mas yog Hmoob Thoj xub xub los nyob thaud mas lawv tsis puag sab nraud los tiam sis mas cov Hmoob Thoj los muaj tsib rau yim lawm xub los nyob lub zos ntawd ua ntej. Ces tom qab no thiaj li muaj ntau ntau xeem Hmoob los nyob tiam sis mas cov Hmoob Thoj xub los nyob ces lawv cia muab hu lub zos Hmoob Thoj no. Ces Looj txawm tuaj yos hluas nkauj puag nraum lawv lub zos Hmoob Thoj. Ces tuaj txog nraum nraum no ces muaj ib tug poj nrauj, tus poj nrauj ntawd mas ntshe twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 27 28 xyoo lawm. Ces nws twb muaj ob tug me nyuam, tiam sis mas tus txiv coj ob tug me nyuam lawm sib nrauj ces yog ob tug tub, ces nws tus txiv txawm coj mus lawm. Ces Looj tuaj pom tus poj nrauj no ces Looj nyiam nyiam tag kev nkaus lauj. Poj nrauj mas txawj txawj hais lus na, lawv yeej tsis xaiv Hmoob li ntag, hu ua cov hluas phem tsawv xwb los cuag li yuav saib tsis taus nej cov poj nrauj, tiam sis mas muaj ntau tus kuj pom. Cov poj nrauj ces hais yog txog cov hluas los tuaj tham yus ces lawv yeej tsis tshuam yig, lawv yeej nyiam yeej tham, vim rau qhov lawv poj nrauj yog cov hluas tseem nyiam thiab los lawv haj yam xav yuav los mus twm cov txiv li os. Ces Looj txawm tuaj tham tus poj nrauj no ces tus poj nrauj txawj txawj ntxias ces ua nyiam nyiam Looj tas zog thiab nyiam tsis nyiam los luag ua tus nyiam nyiam rau qhov tias luag nrauj ib zaug txiv lawm tseem muaj cov hluas tuaj thiab ces tham kom tau. Ces Looj los Looj kuj nyiam nyiam tus poj nrauj ntawd no thiab ces Looj txawm tuaj tham tau ob nyuag hmo ces rov qab los txog tsev los qhia rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, kuv tham tau ib tug hluas nkauj puag nraum zos Hmoob Thoj nraud, ces loj loj siab ntshua zoo nkauj ntag, tiam sis mas ntshe nws muaj hnub nyoog zog kuv lawm. Looj niam tias, Es yog hu li cas thiab leej twg? Looj txawm qhia npe rau tag, ces Looj kuj tsis paub niam thiab txiv npe. Looj niam txawm tias, Leej twg los kav liam los mas, yuav yus xav tias yus yuav tau yus hlub xwb ces yeej tsis ua li cas, thiab yus nyiam luag luag nyiam yus xwb ces yeej tau no thiab, ntsia kom nws paub tab, kom nws los nrog yus ua neej nyob es nws paub tab cuab vij zeej. Ces thaum no Looj niam txawm hais li ntawd ces Looj txawm tias, Ub niam, tus no mas paub tab heev li na. Kuv mus ces nws yeej ua zaub ua mov rau yus noj, ua zaub ua mov ho nws yeej paub paub hauj lwm ntag, nws yeej muaj hnub nyoog zog kuv lawm. Tiam sis mas kuv ntsia nws paub hauj lwm thiab nws nquag kawg li, thiab nws txawj txawj hais lus, nws hlub hlub yus tas zog li. Looj niam tias, Me tub, es nws muaj tsawg xyoo los mas? Ub, nws muaj ntshe 27 28 los yog twb ze 30 ntawd lawm na, rau qhov hais tias nws yeej muaj hnub nyoog tshaj kuv lawm. Looj niam tias, Ub, yog li ntawd ces nws thiab kuv wb ces twb yuav muaj hnub nyoog ib yam los pob. Kuv los twb muaj 30 no, nws twb yuav muaj 30 ces nws thiab kuv hnub nyoog ib yam nkaus ntag lauj. Looj tias, Tej zaum vaj niam, tiam sis mas nws kuj zoo nkauj kawg, tsis tas li ntawd los nws kuj hlub kuv kawg li thiab. Kuv mus mas nws ua txhua tsav txhua yam rau kuv. Looj niam txawm hais ib nyuag lo ntxiv tias, Me tub, yuav poj niam mas yuav tus kom yus nyiam nyiam tas zog na, yus nyiam tshaj plaws mas thiaj li yuav tau thiaj kav ntev os me tub os. Thiab tsis tag li ntawd yuav tsum yuav tus kom mos ib yam li koj, thiab tseem muaj hnub nyoog tseem ib nyuag mos zog koj mas lwm hnub tseem laus yeej koj na. Koj tseem yuav tus laus li ntawd thiab ces hais kiag hais tias lwm hnub nws laus tshaj koj na, es koj yuav cas xav hlub nws? Piv li tias koj nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 30 xyoo xwb, nws twb 45 xyoos lawm, nws thiab kuv wb laus ib yam nkaus, koj tsis xav hlub lawm. Ces Looj tias, kuv nyiam na niam na, kuv nyiam tus no heev ntag. Tus no mas kuv yeej nyiam tshaj plaws li lawm, nws los nws nyiam nyiam kuv tas zog li thiab. Ces kuv nyiam nws, kuv yuav tus no ntag. Looj niam tias, txhob rawm maj yuav me tub os, kav tsij mus tham peb hnub rau. Yog nyiam tiag tiag lawm, cuaj kaum los yeej nyiam yeej tsis xaiv tau lwm tus li, yeej tus no xwb no ces mam tham tom qab na. Ces Looj tias, niam, kuv nyiam heev lawm na. Looj yuav nyob ob hmo tom tsev xwb, Looj rov qab tig loo tuaj. Ces thaum no tuaj nrog poj nrauj nyob lauj, ces tus poj nrauj no cia Looj nrog nws pw tib si lawm lauj. Ces nws ua txhua tsav txhua yam nws los yeej nyiam Looj heev thiab. Nws twb nrauj txiv tau muaj ib tog xyoo ces nws kuj xav rov qab yuav txiv lawm. Ces Looj mas nyiam kawg nkaus li. Thaum ntawd ces nws niam txawm hais rau Looj hais tias, me tub, koj pheej tuaj nrog peb tus ntxhais nyob nyob tas zog es koj puas yuav nyiam mas koj tseem hluas hluas cuag li. Koj nyuam qhuav hlob zog peb tus ntxhais no tus tub tus xeeb ntxwv ntawd xwb, koj yuav ua cas yuav tau peb tus ntxhais? Looj tias, kuv nyiam nej tus ntxhais heev lawm, ces kuv yeej yuav tau kawg na. Thaum ntawd ces niag hluas nkauj ntawd niam tias, ab me tub, koj tseem hluas tseem yau tag npaum li, koj mus nrhiav tej tug kom hluas li koj. Koj tuaj nrog maum nyob nyob lwm hnub maum yuav tau koj, maum laus tshaj koj, koj tsis hlub maum no maum yuav ua ob peb zaug neej lawm. Tsis tas li xwb, maum twb ua ib zaug neej dhau los mus lawm thiab, koj tseem hluas hluas yau yau li. Kuv ua niam mas kuv xav kom koj mus nrhiav tus tshiab. Niag hluas nkauj niam txawm hais li ntawd na ces Looj tias, niam na, li cas los tej zaum kuv yeej yuav xwb. Kuv nyiam neb tus ntxhais, kuv ntshaw raug neb tus ntxhais lawm ces hais kiag hais tias kuv yeej yuav yuav neb tus ntxhais xwb. Ces Looj niam tais, tus niam tais ntawd hais npaum li cas los Looj tias Looj yeej tsum yuav kom tau thiab Looj yeej txaus siab yuav xwb. Ces li cas los Looj tuaj tham ces tham kom tau, tham kom yuav xwb ntag. Ces tus ntxhais los yeej nyiam Looj, tus ntxhais los tias, ab, nws yeej nyiam nyiam kuv thiab nws yeej hais tias kuv yeej nug nws ob peb lwm lawm, kuv yeej sim nws siab lwm puav lawm, nws kuj tias nws yuav hlub kuv, nws nyiam kuv xwb. Ces Looj niag hluas nkauj los kuj hais li ntawd rau nws leej niam thiab. Ces Looj tuaj tham tau ib nyuag ntu lauj, ces Looj txiv paub tias Looj niam nyiam tus poj nrauj no twb nrauj txiv ob zaug, nrauj txiv ib zaug muaj ob tug me nyuam lawm. Looj txiv tias, me tub, koj tus hluas nkauj koj tom tham ntawd ntu no koj pheej mus tham tas li xwb, koj pheej mus pw ob peb hmos tim nws, koj nyob tim nws ntau los tim no tsawg xwb, wb ua niam ua txiv wb ntsia koj nyiam nws tshaj lawm, koj puas yuav yuav tau nws mas? Looj tias, txiv na, li cas los tej zaum kuv yuav tus ntawd lawm ntag, tus no mas siab loj siab ntev thiab tus no mas txawj xav txawj hais lus na, ces tej zaum kuv yuav nws lawm ntag. Looj txiv tias, ab me tub, nws twb nrauj ib zaug txiv, twb muaj ib zaug neej ob tug me nyuam li ntawd lawm, koj tseem hluas hluas. Tus ntawd mas nws yau zog koj niam me me xwb no raws li koj tham. Mas kuv ua txiv xav tias kav liam koj seb koj niam wb na, koj niam tseem yau kuv, tam sim no koj niam tseem laus yeej kuv lawm na. Koj tseem hluas hluas li koj, koj yuav tau 10 xyoo xwb ces nws hnub nyoog 40 tawm xyoo lawm, koj nyuam qhuav muaj hnub nyoog 20 tawm xyoo xwb, mas nws laus heev lawm. Kuv ua txiv mas kuv tsis pom zoo koj yuav na, tsam lwm hnub koj yuav tau koj tsis hlub ces muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus tuaj, kwv tij los tsawg thiaj laj laj tham plaub tham ntug lawm. Looj tias, txiv na, li cas los kuv yuav xwb ntag, neb hais li cas los tus no ces zoo tshaj xwb, kuv twb mus tham tham cov hluas lawv tsis paub tab dab tsi kiag li. Leej txiv tias, yog los mas, cov hluas yeej tsis paub tab mus tus laus vim cov hluas tsis tau paub tsis tau ntsib dua. Tus laus twb muaj hnub nyoog mas lawv tej laus piv txoj lus tias noj ntau txhab qoob paub ntau lub tswv yim, noj ntau diav mov paub ntau tshaj lwm tus. Yog li ntawd tus no yuav tsum paub dua. Looj tias, tsis yog na txiv na, tus no mas ntshe yeej paub tshaj lwm tus thiab, txawm nws hluas los ntshe yuav paub tshaj ces li cas los yuav ntag. Nyob ntawm yus xwb los mas yuav tau mas yuav tsum hlub xwb, tsam lwm hnub yuav tau tsis hlub ib sij khaub zig rau kwv tij ib lwm ces yuav raug kwv tij muab yus cem, raug neej tsa muab yus cem. Thaum no yuav txaj muag ua neej lawm, yuav tsis paub ua neeg nyob lawm. Ua neeg nyob yuav muaj plaub muaj ntug los tej muab yus cem los tej muab yus tsawm tsawm txaus, thaum no txaj muag rau kwv rau tij ho me tub ho. Ua tib zoo xav ne, nej tseem hluas hluas, yuav ces yuav tus hluas hluas xwb. Ces Looj tias, txiv na, li cas los neb ua niam ua txiv ces neb txhob nyuaj siab, kuv yuav tsum yuav nws, kuv yuav tsum hlub nws xwb, yuav tau ces hlub xwb ntag. Yeej tsis pub neb ua niam ua txiv muaj kev nyuaj siab, tsis pub neb txhawj xeeb txog. Hais txog ntawm wb kev niam txiv ces kuv yuav tsum hlub nws xwb na. Ces tej zaum lub hli nra no kuv yuav lawm os txiv os. Looj ces hais khov kho xwb, Looj txiv tias, Ua li los mas me tub, tsuav koj cog lus tias koj yuav tau koj yuav hlub thiab tsis pub muaj teeb meem xwb ces yuav los yuav tsis dua ntawm koj. Ces Looj txawm tuaj lauj, hnub ntawd ces Looj txawm tuaj hais kwv tij ntawd na, thov nej mus pab hais kuv tus poj niam rau, rau qhov tias yuav ib zaug neej lawm, muaj ib zaug neej lawm ces mus nqis tsev hais li uas poj nrauj poj ntsuam lawm xwb, yuav tsis coj li hluas nkauj. Cov kwv tij tias, Ua li los ua li. Ces thiaj coj cov nyuag kwv tij tuaj, ib tug mas yog tus txiv hlob, tus tij tub hlob kiag xwb, tus tij laug kiag xwb na. Txawm tuaj txog puag tim no ces koj tus hluas nkauj tus twg, lawv lub tsev lub twg lub tod. Ces mus txog ntua ces Looj tuav nkaus tes ntawd lauj, Hnub no kuv tuaj hais koj mus nrog kuv nyob lawm. Ces tus tij laug saib kiag, ub, yeej zoo nkauj kawg thiab los mas tus Looj tus hluas nkauj no yeej tsis tiv lawm ntag, txiv neej pom leej twg los twb nyiam. Tiam sis ntxhib zog lawm, ntsia Looj rau nws ces nws thiab Looj nkawd yog niam tub lawm xwb. Tus tij laug txawm tias, Looj, nqa qhov dej rau koj los kuv haus soj. Nqa kiag tau qhov dej los txog, Ub, kwv Looj na, hais li no, peb yeej tuaj hais koj tus poj niam tiag tiam sis cas zoo nkaus koj tus hluas nkauj no yuav ntxhib ua luaj li. Koj thiab nws neb ntsia zoo li niam tub xwb lauj, kuv hnov koj txiv tham me ntsis hais tias zoo niam tub no, kuv xav tias ntshe dag tuaj txog zoo ib yam li koj txiv hais, neb zoo nkaus niam tub xwb, koj puas yuav mas? Looj tias, Yuav na tij laug na, kuv nyiam nws heev li lawm thiab nws los yeej nyiam kuv, nws hlub kuv tshaj li, kuv los yeej hlub nws nco nws heev li ces thiaj yuav na. Tij laug tias, Ub, kuv ntsia no mas koj tus hluas nkauj no muaj hnub nyoog kawg li lawm lauj, tseem hlob koj niam tij na, tseem ntxhib tshaj koj niam tij lawm thiab mas kuv xav tias koj ua kwv seb txiav txim siab zoo zoo lauj. Looj tias, Tij laug, yuav ntag, li cas los yuav. Ces yawg txawm cia li hais tias yuav xwb los. Ces lawv thiaj li los mus hais tus hluas nkauj no nqis tsev hais. Ces thaum nqis tsev hais neej tsa thiab cov niam txiv mas lawv yeej zoj khov khov tas zog na. Lawv yeej hais kiag tias nej tus tub los puas sis tus kwv tij no hluas hnub nyoog mos lawm, peb tus ntxhais no muaj hnub nyoog lawm, nkawd zoo li niam tub xwb mas xav nug tus tub los sis tus vauv no seb puas hlub tiag tiag ntag. Yog hlub tiag tiag cog tau lus ruaj khov mas peb thiaj pub yuav, ho tsis li mas peb tsis pub yuav na. Lawv nug cuaj laj kaum lwm los yawg Looj no hais tias, Li cas los yuav na, hlub ntag. Nej tus ntxhais kuv nyiam dhau lawm, kuv nco dhau lawm. Kuv twb mus nyob tsis tau tim tsev li ib hnub, kuv nyob ib tav su xwb mas siab ywj fab ywj fwj ces kuv nyiam nws dhau lawm ces li cas los yuav. Niam thiab txiv tias, Thaum pib no mas koj tias yuav na, tsam koj yuav yuav koj nyob nyob mus ntu puav koj cia li tsis xav yuav nws lawm mas qhov no yog ib qho uas peb hnyav siab na, peb ntseeg tsis tau tag. Ces Looj tias, Li cas los yuav xwb, nej ua niam ua txiv ces txhob nyuaj siab, yuav xwb xwb li ntag. Ces li cas los yuav xwb no na. Ces lawv tsis pom qab yuav hais li cas ces thiaj li txawm muab rau Looj los. Ces Looj txawm yuav coj los ntag lauj, coj los tau muaj li tsib lub hlis xwb ces Looj niam thiab Looj txiv txawm tias kom muab tis npe laus rau. Nkawd sib yuav tau ob peb nyuag hli ib nyuag toj xyoo ntawd lawm ces muab tis npe laus. Thaum no mas twb muaj me nyuam lawm na, tau tsib lub hlis xwb ces Looj tus poj niam twb pib muaj me nyuam nyob hauv plab yog ob lub hlis lawm ntag. Ces tias hu niam tais yawm txiv tuaj tis npe laus. Ces tuaj tis npe laus ces thiaj muab hu ua Lis Vam Looj no na. Ces thaum tis npe laus lawv kuj tias ntseeg siab tias tej zaum nkawd khub niam txiv yuav sib hlub, ces muab hu ua Lis Vam Looj. Ces thaum Lis Vam Looj no yuav yawg tus poj niam los txog ces yawg mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam phooj nyiam ywg thiab. Ces thaum pom tau poj niam los txog ces nrog phooj nrog ywg haus dej haus cawv lauj, nyiam nyiam phooj nyiam ywg ces haus dej haus cawv. Thiab yawg mas yawg paub paub kev cai Hmoob na, yawg yog tus me nyuam tub hluas xwb ces yawg txiv los kuj txawj txawj thiab, tom qab nws txiv mob ces thiaj tsis ua thiaj qhia rau Lis Vam Looj. Ces Lis Vam Looj txawj txawj kev cai Hmoob ces tau tau dej tau cawv thiab los ua ib tug me nyuam tub hluas. Ces thaum yawg yuav kiag poj niam lawm thiab lawv paub tias yog neeg laus lawm thiab lawv haj yam hu yawg mus qa kev tiam neeb los ua tshoob ua kos ces ua phij laj mej koob ces yawg yeej ua tag nrho li thiab ntag. Ces niaj hnub mus xwb lauj. Thaum no ces niam Vam Looj, niam Lis Vam Looj ntawd twb cheem ob peb zaug tias koj mus heev dhau lawm, txhob haus cawv heev thiab tsam muaj mob los yog tias tsis ua cas, pab kwv pab tij xwb. Ces yawg txawm tuaj mus haus dej haus cawv tau ib ntus ntawd na, ces tuaj mus ua tshoob ua kos ces ua zoo nkaus li txawm pom tej me nyuam hluas nkauj loj hlob tuaj zoo nkauj lauj. Nyiam nyiam yawg tas zog thiab yawg los txawj txawj kev cai Hmoob thiab txawj txawj hais zaj tshoob, lwm yam mas tsis tshua txawj, txawj zaj tshoob no yawg na. Tshuab qeej tej yawg tsis tshua zoo pes tsawg tiam sis hais txog zaj tshoob xwb ces tseem hluas suab zoo thiab haus tus cawv ces ua mej koob xwb ces yeej keej kawg nkaus. Ces tuaj mus ua tshoob ces pheej pom tej me nyuam ntxhais hluas nkauj ua cas zoo nkauj. Ua cas los txog tom tsev yus tus poj niam, poj niam Hmoob mas kuv kuj tsis pom qab yuav hais zaj twg na, nej tsoom mloog sawv daws mas tej zaum nej pom, nej yeej pom li kuv pom thiab. Poj niam Hmoob no thaum yuav txiv mas kuj tsis zoo nkauj luaj li twg, ntshe yog lawv tub nkeeg kho lawv tus kheej, lawv tsis nyiam tu lawv tus kheej lawm cas tsis zoo nkauj, nrauj kiag txiv lawm, zoo nkauj tas zog na. Ces Lis Vam Looj txawm pom hluas nkauj zoo nkauj thaum no ces los yuav Lis Vam Looj no na, Lis Vam Looj tus poj niam. Muaj me nyuam thiab ces tib tug hiav hiav dub nciab ho hnav dai zij dai daj dai dub, hnav zij nkoj zij nkas, ces zoo nkaus li Lis Vam Looj niam lawm xwb lauj, laus lawm thiab. Muaj hnub nyoog ces zoo nkaus li Lis Vam Looj niam xwb, tsis phim Lis Vam Looj li. Ces yuav tau ib ntus ntawd ces tuaj mus tham hluas nkauj, tuaj mus ua tshoob ua kos pom hluas nkauj zoo nkauj cas los txog tom tsev yus tseem hluas ua luaj. Tej me nyuam hluas nkauj dawb dawb mos mos nyiam nyiam nrog yus hais lus luag ntxhi tseem tuav tes thiab tej thaum tseem tau hniav zaum puav thiab. Tiam sis ua li cas yus los txog tom tsev yus tus me poj niam tib tug plhu hiav dub nciab ho laus laus phem phem tas zog. Ces ua rau yawg txawm cia li tsis tshua xav hlub lauj, yawg txawm cia li los txog ces zoo nkaus li tsis tshua xav nrog pw, poj niam hais tias kom los pw los hais tias sov sov thiab sab sab tas zog xav pw ib leeg li ib ob hmo tej. Ces pheej los pw ib leeg ib ob hmo tej li ntawd, lawv rov qab tuaj thov mus pab dua lawm thiab, rov mus pab kwv tij ua tshoob ua kos li ob peb hmo tsis ua phij laj twb ua mej koob ntag, tsis ua mej koob twb ua tub phij laj tub pes qhua ntag. Ces yawg ua li no tau ib nyuag ntu kiag, ces poj niam ntsia ub zoo nkaus li yawg coj txawv txawv lawm, los los yawg tsis tshua hais lus zoo rau poj niam lawm, poj niam hais ntau ces zoo nkaus li yuav cem. Ces cem ces twb tsis cem li ub li no lawm, cem tias, Pheej yuav hais dab tsi na ntsej muag laus, pheej hais tej lus no tuaj na. Thaum twg sib ywm ib nyuag ob nyuag lo xwb ces Lis Vam Looj yeej tias, Ntsej muag laus ntawm koj txhob tham na, ntsej muag laus ntawm koj na, ntsej muag laus ntsej muag dub, hais li ntawd rau lawm xwb. Ces pheej ua li no tau ib ntus ces niag niam Vam Looj thiaj li hais rau leej niam tias, Ab niam, ntu no Lis Vam Looj no yeej hais lus tsis zoo rau kuv li thiab pheej cem kuv ntsej muag laus ntsej muag dub xwb. Neb hais Vam Looj na, ntu no Vam Looj yeej tsis hais lus zoo rau kuv li. Vam Looj mus mus tau ib ntus no ces pheej hnov lawv tham tham tias Vam Looj pheej muaj ntsis tham hluas nkauj. Es hais Vam Looj seb Vam Looj hais li cas. Leej niam thiab leej txiv ua li los mas, ces hais Lis Vam Looj hais yawg los yog tias, Ab, mus pab kwv pab tij los txog sab sab pheej kom nrog pw, es yus sab sab xav pw ib leeg twb xav so lawm na, es pheej tseem kom los nrog pw los ua niam txiv na yuav cas muaj siab na. Yog hais li ntawd xwb. Niag leej niam tias, Me tub, ntu no wb ntsia los koj yeej hais lus tsis zoo rau nyab kiag li. Nyab twb tsis yog neeg tub nkeeg tub nkig, nyab nquag nquag tas zog thiab. Peb cov poj niam no muaj me nyuam yog nquag li nyab ces yeej yog nquag kawg lawm na. Twb yog nyab los tau koj, koj hluas hluas nyab thiaj tseem uv koj xwb. Yog hais lus li koj, yog neb cov hluas hluas ib yam ces kuv xav tias ntshe neb muaj sib ceg ntau zaus lawm. Lis Vam Looj tias, Niam, muaj dab tsi na? Yus mus pab luag tej ua tshoob ua kos sab sab, haus dej haus cawv tau peb hnub xav xav phav phoj xav so lawm, es los txog pheej yuav nrhiav lus li no ces kuj npau taws kuj ywm los puav xwb lawm as. Lis Vam Looj txawm hais li ntawd. Ces muaj ib hnub tom qab no na, yawg txawm tuaj mus nrog lawv haus cawv, hnub ntawd mas yog lawv ua neeb xwb. Ua neeb ces twb ua neeb tag lawm, twb tiam neeb tag twb yuav tsaus ntuj. Hnub ntawd ces txawm muaj ib tug lawv tus yog dab laug tus ntxhais tuaj thiab. Ces txawm muaj ob kwv tij ntawd, lawv txawm, tus dab laug ntawd mas nws coj nws tus ntxhais thiab muaj ib tug phauj, nkawd yog hluas nkauj ib yam. Ces Lis Vam Looj thiab muaj ib yawg nkawd txawm mus tham. Ces ob tug txawm tham lauj, hnub ntawd mas yog ntawm lawv zos sab tid xwb, lub nyuag zos ntawm Lis Vam Looj lawv lub zos sab tid xwb, ces ob tug txawm tuaj mus tham. Ob tug tuaj tham ces tuaj Lis Vam Looj nyiam nyiam tas zog los lawv tus ntxhais ntawd zoo nkauj thiab na, ho nyiam Lis Vam Looj thiab. Tuaj tham ces cas twb lig lawm, twb yog 8 moos, ua cas mus ib hnub tav tsam no tsis pom los hlo li. Niag Lis Vam Looj txawm nug leej niam tias, Xyov Lis Vam Looj mus dab tsi ib hnub no ua cas tsam no tsis pom los thiab? Ces txawm muaj ib tug nyuag me nyuam ntxhais yog lawv cov tim txheeb ze thiab txawm tias, Ub yau, txawm tuaj taug xaiv rau niag niam Lis Vam Looj na, txawm tias, Nyab, tam sim no ces tij laug Vam Looj ob tug tham tau ib tug hluas nkauj tias koj tsis mus hais me pliag, nws yuav niag hluas nkauj tid los, tseem los mus tauj xaiv li ntawd. Niam Lis Vam Looj Txwv tias, Nyob qhov twg na? Puag tim Hmoob zos tid os. Nws thiab niag phooj ywg ces ob niag tham lawv, ob niag ntxhais tuaj puag nraum zos Roob Tauj nraud tuaj, ob niag mas tham luag ntxhi xwb, koj tsis mus saib os, ib me pliag koj ntshav siab lawm. Ces ib niag muam txawm los tauj xaiv li ntawd rau. Niam Lis Vam Looj txawm taug qab tuaj, tuaj txog twb tsaus tsaus ntuj twb lig lig 9 moos lawm. Taug qab tuaj, leej niam pog tsis pub tuaj li ntag, li cas los yuav tuaj lig mus no tsis los los mas mus xwb. Niam pog cem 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 tias, Nyab, Kab Lis os, koj tseem mus thiab ces ntshe Lis Vam Looj neb yuav muaj lus ntshe yuav sib ceg, koj txiv yuav laj mloog rau thiab Kab Lis os. Niag nyab siab tsis kheev li ntag, niag nyab tuaj, maub tuaj ntawd tuaj tim no mas twb tsis deb os. Txawm maub tuaj txog tim ntug zos xwb ntsib Lis Vam Looj nkawd los lawm. Nyab txawm tias, Vam Looj, neb mus dab tsi ua cas lig mus no tseem los txog rau ntawm koj xwb na? Nej ua neeb ua puag tag kev no nej tiav neeb ib hnub no ntag. Vam Looj tias, Neeb mas tiav ntev lawm tiam sis mas tseem mus yos ua si me ntsis lawm xwb, haus dej haus cawv ncig zos xwb. Koj yuav mus dab tsi? Mus dab tsi tuaj nrhiav koj los mas? Koj tuaj mus ib hnub tav tsam no hais tias tsam koj qaug dej qaug cawv na tuaj nrhiav koj tuaj tua koj los mas. Txhob txhawj, kuv tsis qaug dej qaug cawv, kuv tus no khov txaus lawm qaug tsis tau. Lig npaum no tsis qaug cawv thiab ces yeej tsis yog mus haus cawv li os, ntshe mus haus cov niag maum cawv xwb. Vam Looj txawm tias, Koj hais lus zoo zoo na, koj tuaj no ces txhais tau tias koj tuaj mus nrhiav teeb meem xwb puas yog? Yog kuv tseem nyob puag tim zos koj tuaj txog tid ces ntshe sib ceg tid ces ntshe muaj teeb meem ces ntshe koj yuav tau ib ceg lus. Mus tsev. Vam Looj txawm muab coj los tsev lawm. Los txog tsev ua tib tug di ncauj kwv cos. Nws leej niam tias, Ua cas neb txawm sim los na? Mus ntsib Vam Looj tim kev tid xwb. Vam Looj tias, Niam, nyab pheej yuav tuaj lawv qab tuaj mus dab tsi na? Ab, nyab hais tias nyab tuaj nrhiav koj no a, niam paub. Ces los pw ces niag txawm tias, Ua cas nej mus haus cawv mus ib hnub no es twb tsis hnov tsw cawv li lawm ne? Es mus haus cawv haus cawv li cas na? Ntshe maum cawv xwb os. Vam Looj tias, Sab sab lawm pw na, txhob tham lus ntau lawm, tham lus ntau tsam me pliag ho kub ho npau tuaj thiab ces ho yuav sib ceg thiab. Sib ceg li cas na? Koj tus neeg ntawm koj yeej coj tsis ncaj li na. Tau ib ntus no mas koj niam rhuav rhuav kuv tas zog, kuv twb tsis tau ua dab tsi rau koj, ua cas koj yuav rhuav kuv tag npaum? Kuv laus lawm ntu no koj pom kuv tsis zoo lawm, koj mus mus mas koj rhuav kuv, koj niam mus yos hluas nkauj. Ua ib tug poj niam nyob ces txawm yus laus hluas hluas los yog muaj tus tshiab los ces yeej mob siab na, ces thiaj tau hais tej lus no rau Vam Looj. Vam Looj tias, Koj xav xav nrhiav lus sib ceg li ne, kuv kom nyob twj ywm ces nyob lauj, tsis nyob ces me pliag kuv npau taws tuaj ces yuav muaj teeb meem lauj. Niam Vam Looj hais kiag tias, Vam Looj, koj yeej tau cog lus rau kuv tias koj yuav hlub kuv no ne. Kuv tsis hais koj los tsam lub neej yuav tsis zoo, es kuv thiaj li xav tias kuv hais koj. Kuv xav tias koj twb los tau kuv, kuv twb los tau koj lawm, ces sib sib hlub xwb rau siab khwv noj khwv haus, txhob mus mus tham hluas nkauj yos hluas nkauj rau ub rau no, tsam luag tej hais yus tsis zoo. Vam Looj tias, Koj pom kuv tham hluas nkauj qhov twg? Vam Looj, kuv yeej pom yeej paub kawg. Nkawd niag muam ntawd mas hu ua Piab no xwb. Piab twb hais rau kuv ne, Piab tuaj tias neb mus nrog neb tsis haus cawv, lawv coj ob tug ntxhais tuaj tid ces neb mus tham ob tug ntxhais xwb no ne. Ces kuv tsis xav kom koj mus ua li no na. Koj twb muaj poj niam lawm, lawv cov hluas lawv ua li cas los xij, tiam sis yus muaj poj niam lawm ces txhob mus ua li ntawd, tsam luag teb luag chaw hais yus tsis zoo ntawm kuv mas tsis luaj twg. Tsam luag teb luag chaw yuav hais tias koj twb muaj poj muaj sev lawm ua cas koj yuav mus tham hluas nkauj ua dog dig li ntawd xwb. Kuv txhawj li ntawd xwb. Ces niag Lis Vam Looj li ntawd ces Vam Looj txawm tias, Koj tsis paub tias tej ntawd yog hluas nkauj na. Tej ntawd niam yog hluas nkauj los ua cas? Koj niam tau xaiv tas zog, muaj neeg tau xaiv rau koj thiab koj niam ntseeg luag tas zog li, koj tsis ntseeg kuv. Koj xav nrhiav teeb meem xwb puas yog? Hmo no ces ob tug cia li sib ceg lauj, niam pog thiaj sawv los mus hais Vam Looj ces Vam Looj tias, Tus niag ntsej muag laus ntsej muag kub hnyiab no na. Thaum ntawd mas lub niag ntsej muag ces hiav hiav lawm na, ces Vam Looj pheej hu ntsej muag dub thiab ntsej muag kub hnyiab xwb. Niag ntsej muag laus ntsej muag kub hnyiab niag tsw ntxhiab no na, yus tsis paub tias yus laus yus tsw ntxhiab, tib tug niag kub hnyiab dub nciab li no los tseem cav ncauj thiab, ua ntau me pliag kuv xav nws tawm plaws rooj xwb tiag. Vam Looj poj niam tias, Vam Looj, koj paub tias kuv laus koj paub tias kuv kub hnyiab, kuv laus kuv kub hnyiab los twb yog koj ne. Tsis yog koj, koj muab tej niag plab me nyuam rau kuv na, es kom kuv zoo nkauj tau li cas? Koj puas paub tias thaum kuv tseem ua hluas nkauj nyob na, kuv nyob tim kuv niam los na, koj nyiam kuv npaum li cas? Koj mas noj mov ntsia ntsoov kuv xwb na, tsis muaj kuv koj twb noj mov tsis nqis haus dej tsis nqis na. Niaj hnub no ne koj nyob dhuav tsw quav nyob txaus tsw paus koj tseem hu kuv ntsej muag laus ntsej muag kub hnyiab thiab no. Koj hais lus saib tsis taus kuv, kuv nyob muaj neej muaj tsa lawm los looj lawm. Poj niam ua heev hlo thiab lauj. Nws leej niam, tau los ne me tub na, nyab ne, yuav li ntawd xwb. Neb txhob ua tshaj qhov no, tshaj qhov no ces neb yuav muaj kev sib cav sib ceg ntxiv lawm tsum na. Los cheem cheem ces ob niag txawm sib cav sib ceg, npau koj cem kuv, kuv cem koj, koj cav kuv, kuv cav koj xwb, yeej tsis sib haum li. Leej niam cheem cheem los ob tug tsis tsum ces Vam Looj txawm rho ncuav pias teb npua nws, quaj nrov tsis nrov, ua ntsej muag liab ploog xwb. Vam Looj khiav los pw ces txij thaum ntawd los Vam Looj txawm cia li tsis hlub tsis hais lus zoo li lauj, yeej tsis hais lus zoo li lawm ntag. Vam Looj cia li ua ib tug neeg twm siab. Tus niag poj niam hais li cas los yeej tsis haum nws siab ces niaj hnub tab meeg tuaj tham hluas nkauj los txog tsev hais ntau ces sib cav sib ceg xwb ntag. Vam Looj yeej tau npuaj los ces nws ib sij npuaj ntsej muag ib lwm, ib sij npuaj ntsej muag ib lwm xwb. Hais thaum twg sib cav sib ceg ces npuaj ntsej muag, hais thaum twg sib cav sib ceg ces npuaj ntsej muag xwb. Thiab muaj poj niam ntaus xwb. Nws leej niam cem cem tias, Me tub na, nyab muaj me nyuam lawm ua dab tsi ua siab txias txias ua txiv neej yawg lawm. Tsam ib pliag nyab sav me nyuam kiag lawm yuav ua cas, yuav muaj ib tug me nyuam li no lawm yuav tau ua siab kub kub. Ces txij li thaum ntawd los ces sib cav sib ceg ua ntu zus los mus xwb, tuaj mus kwv mus tij ib ob lwm los ntag lawm. Ces kwv tij hais los Vam Looj tias, Yog nws nyoo kuv thiab hwm kuv ces kuv hlub nws xwb, hais lus zoo rau nws, tiam sis nws tsis hwm kuv li. Ces niam Vam Looj tias, Kuv hwm kuv yeej tsis hais li cas. Los Vam Looj mus los txog ces Vam Looj yeej muab kuv cem ntsej muag dub ntsej muag kub hnyiab ntsej muag laus xwb. Vam Looj tseg tej lus no ces kuv uv tau Vam Looj. Vam Looj me txoj kev los txog mas Vam Looj muab kuv cem ntsej muag dub ntsej muag hiav ntsej muag kub hnyiab ntsej muag laus xwb ces kuv uv tsis tau tej lus no. Vam Looj paub tias kuv yog ib tug laus ua cas Vam Looj tuaj yuav kuv. Niam Vam Looj ces hais tej lus no tuaj xwb ces ob tug sib ceg sib ceg. Ces thaum no ces Vam Looj poj niam txawm muaj me nyuam loj lawm ntag li, twb yuav txog caij. Vam Looj niam txawm tias, Vam Looj, nyab twb yuav txog caij, thaum pib kuv hais koj kom koj kav tsij los tu qaib, nyab nyob nruab hlis thiaj tau qaib noj no. Koj tsis tu qaib li tam sim no ze ze txog caij nyab yuav los so lawm, tsis muaj ib tug qaib nyob qhov twg seb koj yuav mus nrhiav qhov twg na. Vam Looj tias, Tsis tas yuav noj qaib li thiaj li yuav yug tau me nyuam thiab thiaj pub tau me nyuam. Noj zaub noj mov xwb los yeej tau lawm, tsis tas yuav noj nqaij qaib nqaij npua, noj ub noj no xwb, khawb kab pum ntau ntse rau noj xwb los yeej tau. Vam Looj hais li ntawd, leej niam tias, Tsis yog na me tub na, yuav tau tua qaib rau noj qaib thiaj li muaj kua mis, tsis txhais tias yuav noj nqaij xwb. Noj nqaij qaib mas nws muaj kua mis dua ces yuav pub yus tej me nyuam kom me nyuam loj hlob puv tuaj xwb, tsis txhais tau tias nyob nruab hlis nqhis nqhis nqaij yuav noj nqaij lawm me tub lauj. Vam Looj tsis thab quas ntsej li. Ces los tau ib ntus tom qab no, lub hlis tom qab no ces Vam Looj nws poj niam los so tiag lauj, tau ib tug me tub phav phav tas zog. Vam Looj ces yeej tsis ntab ntws li ntag, thaum ntej ces tua ib ob tug qaib rau xwb los dob phem phem tas zog. Poj niam tias, Vam Looj, koj dob kom zoo me ntsis, zoo li no kuv noj tsis tau. Saib puas noj xwb lauj, yog tsis noj ces kuv tsuas ua tau txij no xwb, yog tsis noj ntag ces kuv tsis muaj rau koj lawm lauj. Ces Vam Looj dob qaib mas dob phem phem dub nciab xwb, niag nyab tias, Niam, Vam Looj dob qaib phem dhau lawm, es li no xwb ces kuv yeej tsis paub noj li os. Vam Looj niam tias, Vam Looj, dob qaib rau nyab dob kom zoo me ntsis mas, yus noj tau li cas ces yuav tsum dob li ntawd rau luag noj me, ua cas los tau lam dob qaib phem tag npaum rau nyab. Vam Looj ces ua heev hlo xwb, Saib puas noj lauj, tsis noj kuv tsis tua qaib zoo npaum no txawm tsis noj thiab ces tsum xwb ntag lauj, yuav tua yus yuav dob yus ntag hos. Vam Looj ces cem li cem, Ntsej muag kub hnyiab ntsej muag laus, ua cas laus thiab phem kub hnyiab cuag koj tseem noj kom zoo thiab los? Koj ces phim noj li koj xwb na. Nyob nruab hlis ces hais lus phem phem, niag nyab ces quaj tsis fij tsis tom lauj. Nyob nruab hlis tau muaj li 10 tawm hnub, hnub ntawd ces Vam Looj txawm tuaj mus haus cawv lawm thiab. Tuaj haus cawv ces Vam Looj txawm cia tuaj tham hluas nkauj lawm na. Ces hnub ntawd Vam Looj niam thiab txiv ob tug tuaj mus pw teb lawm thiab, ces Vam Looj nyob hauv tsev tiam sis tuaj mus nrhiav cawv haus. Ces tuaj tham hluas nkauj ces niam Vam Looj nyob hauv tsev tshaib tshaib plab lauj, tsis muaj leej twg tua qaib rau noj thiab. Lig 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 twb 8 9 moos ces Vam Looj mam los tib tug qaug qaug cawv thiab. Los ces tseem no no tas zog no lub caij ntawd na, no no tas kev nkaus thiab ces txawm hnav tau hluas nkauj lub nyuag tsho los thiab no lauj. Ces qaug cawv tsawv tsawv thiab hnav hluas nkauj lub nyuag tsho los, los txog ces txawm, Vam Looj, koj mus dab tsi koj mus ib hnub tav tsam no koj tsis paub tias muaj poj niam me nyuam tom tsev los? Wb tshaib plab npaum li cas na, tshee na lawm xwb na, tshuav quaj lawm xwb, me nyuam kaw mis kub lug xwb. Es koj tsis los mus nrhiav mov rau wb noj. Vam Looj tias, Tsis muaj tes muaj taw los cas, laus tag li koj na, koj tseem laus tshaj kuv, koj tseem paub tshaj kuv los na. Es laus npaum li koj, koj ua los poj qhov twg los tos kuv nkaus xwb, kuv tsis los tsis noj yuav tuag li los, ntsej muag laus. Ces nws saib kiag Vam Looj hnav tsho poj niam, Lub tsho koj leej twg lub thiab na Vam Looj? Leej twg lub los tsis kiag na, tej zaum kuv tus poj niam tom ntej no lub ntag hos. Vam Looj na, koj ua qhov twg ua zoo zoo na, koj tsom thaum kuv los nyob nruab hlis li no hais lus phem rau kuv thiab koj tsom thaum no ua rau kuv xwb. Koj yog ib tug txiv neej yawg ua kom zoo na, tsam me pliag ces koj tau plaub os. Leej twg nrhiav plaub rau kuv, nrhiav plaub nrhiav tsib nrhiav tuaj me, kuv tsis ntshai leej twg li hos. Vam Looj ua heev hlo xwb. Vam Looj poj niam tias, Vam Looj, koj kav tsij los mus tua qaib ua mov noj na, tshaib plab dhau lawm, yug tej tug niag me nyuam rau koj, koj tseem coj li koj rau kuv thiab. Ces Vam Looj tsis thab quav ntsej ces txawm hais Vam Looj no, Vam Looj, ua cas koj tsis coj li txiv tsev, koj coj li yog tus txiv dev xwb? Koj puas paub tias kuv tshaib plab npaum li cas na Vam Looj, thov koj thiab. Es yog ib tug txiv tsev tau hlub poj niam me nyuam thiab mas, koj puas paub tias kuv sab npaum li cas? Me nyuam kaw mis li no tshuav tuag lawm xwb, es koj los ua hmo noj. Vam Looj txawm sib ceg, Ntsej muag laus, ntsej muag kub hnyiab lawm, koj puas cav nco tsi, kuv sab sab na, xav noj ces noj, tsis noj ces tsum. Hais Vam Looj ob peb los Vam Looj tsis ua ces Vam Looj npau taws, Vam Looj txawm los txog ntua npuaj teg ntxias, Ntsej muag kub hnyiab, ntsej muag laus no na, ua li cas koj yuav hais kuv toog pob ntseg tau npaum no? Koj tsis xav nyob lub tsev no los? Tsis xav nyob ces tawm na. Niag Vam Looj ntawd txawm tsis tias kav liam thiab, yam hais niag poj nrauj tos los muaj nrauj los niag qhov ncauj yeej heev tsawv thiab na. Txawm tias, Vam Looj, koj yog ib tug txiv neej yawg na, ua cas kuv hais koj, koj yuav cav ncauj tag npaum thiab koj yuav tsis pab kuv ua luaj li? Kuv muaj me nyuam li no, yug tej tug niag me nyuam li no rau koj los koj tseem ua li koj rau kuv. Kuv xav tias koj tsim nyog koj hloov koj tus kheej. Vam Looj txawm pheej hais li no ces Vam Looj tias, Koj qhia kuv los? Koj qhia kuv los? Kuv tsis toob kas koj qhia kuv na. Ob tug sib ceg ces Vam Looj npau taws, Vam Looj tib caws taw nws xwb qwb na. Ua niag me nyuam nkawd tseem pw ntug cub xwb, niag me nyuam me ces dhia rhees tom ntug cub, ho niag leej niam ces nrov voog tod ces tsaus muag kiag ntawd na, ntshe ncaws nraj xwb qwb ces ntshe tsaus muag kiag. Me nyuam ces quaj tawg tho kub hlo ncaig kub kiag ib sab niag pob tw, Vam Looj thiaj tseeb nkaus nws me nyuam. Ces Vam Looj niag poj niam ces tsaus muag kiag rau ntawd lauj, tuag kiag ib tsig lauj. Ib chim mam sawv los ces quaj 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 quaj, ces hais rau Vam Looj tias, Vam Looj, koj siab phem siab lim hiam dhau lawm. Hnub twg yog kuv tuag ntag ces koj tus ntsej muag Vam Looj koj tsis tau zoo neej ua tag nrho ntag. Ces Vam Looj txawm muab hnov los txog ces txawm nrog Vam Looj sib ceg, Vam Looj npau taws thiab Vam Looj tib rig ua nws pob kub ntsuab xiab thiab lauj. Ces nws tsis zoo siab ces nws sawv tsees khiav kiag tuaj rau tom kwv tij ntag lauj ib hmo ntawd. Tuaj txog ces nws kuj tsis los hauv tsev, nws kuj hais tias na, Vam Looj muab kuv ntaus tuag ib tsig lawm. Puag puas tas ntawd Vam Looj muab kuv ntaus tuag ib tsig, thaum no mas twb 12 moos na. Kuv nyuam qhuav hnov kuv sawv los txog xwb, me nyuam quaj quaj kom Vam Looj zov me nyuam los Vam Looj tsis kam. Ces Vam Looj txawm muab kuv ntaus thiab ntsej muag av los ntshav li no, tib tug mas ntshav liab pes vog xwb. Kwv tij cem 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 hu Vam Looj tuaj txog, Vam Looj tias, Tus ntsej muag ntawm koj kuv tsis ntshaw nws li, tsis yuav nws lawm. Ces sib ceg kwv tij muab Vam Looj cem cem txaus na, ces rov qab coj los tom tsev thaum no lawm. Tau ob hnub rov tom qab xwb Vam Looj rov tuaj mus haus cawv, rov tuaj mus tham hluas nkauj ua zaj qub dua thiab. Ces los txog ces rov qab sib ceg ces Vam Looj hnub ntawd mas niam pog txiv yawg tsis nyob lawm, rov sib ceg li qub dua thiab lauj. Ces nws tias tias tsum thiab. Vam Looj los Vam Looj haus heev thiab thaum qaug cawv los txog ces coj tsis tshua tus kiag. Vam Looj los nrog sib ceg ces Vam Looj los ntaus nws dua thiab na thaum no. Ces ntshe Vam Looj sib zog ntaus dhau tib teb nws qhov ntsos, ces nws tuag kiag ntawm chaw lauj thaum no. Tej qhov ntsos ces ua nws ntshav si laws thiab thaum no tseem nyob nruab hlis tab tom nchuav nchuav thiab, ua nws nchuav ntshav mas liab pes vog ho xav nws tuag kiag ntawm chaw. Ces Vam Looj saib zoj tuag lauj. Thaum no ces Vam Looj tsis pom qab ua cas ces Vam Looj cia li mus hu kwv tij tuaj tias muab poj niam ntaus tuag. Tuaj txog lawv ces cem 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 Vam Looj no, Vam Looj koj mas siab phem siab lim hiam lauj, koj tus poj niam tseem nyob nruab hlis, koj yuav muab poj niam tsim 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 zaum tag los koj twb ntaus poj niam, koj poj niam yuav luag tuag, twb tuag ib tsig kiag thiab. Pob kub twb tsis tau zoo los koj txawm sim muab ntaus tuag li no thiab na Vam Looj, ces koj yuav siab phem koj yuav lim hiam ua luaj. Ces lawv cem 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 Vam Looj na, lawv muab Vam Looj cem cem txaus. Ces kwv tij neej tsa lawv tuaj saib tag ces o, zaum no mas ntshe yuav tau plaub tau ntug lauj. Hu niam tais lawv tuaj kom niam tais tuaj saib, niam tais tuaj txog ces niam tais quaj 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 thiab ces niag dab laug tuaj ces Yeej tsis yog hais tias yuav tuaj pab ua dab tsi li, tuaj txog ces tuaj cem Vam Looj, Vam Looj na, muab txhoov rau koj noj xwb tsis tas hais tsi, koj nqhis dhau lawm koj tua neeg ces tej zaum ntev koj tsis tau tua tsiaj tua txhu noj, koj xav tua neeg hau noj ces muab hau rau koj noj xwb, tsim nyog qhov koj tsim thiab tsim nyog qhov koj ntaus ntag. Lawv yuav muab txhoov muab hau rau Vam Looj noj xwb, dab laug ces nrhiav riam zoj zeeg ntag lauj. Cov niag kwv tij cheem dab laug tias tus neeg no ces xav noj nqaij xwb, kav tsij muab txhoov rau noj, peb tua neeg peb hais 30 hnub nram ntej, peb yeej hnov nkawd lub moo sib cav sib ceg, Vam Looj yeej cem peb tua neeg ntsej muag kub hnyiab ntsej muag laus xwb. Thaum lub hauv paus yeej hais rau Vam Looj, Vam Looj yeej lav txhij lav txhua lawm, hnub no ces txhoov. Ces cov dab laug nqa riam zoj zeeg ntawd na, nqa riam zoj zeeg los txhoov tus neeg no hau rau Vam Looj noj rau, niam tais rauv taws zoj zeeg ntag rho lauj kaub rau. Tus Vam Looj no txhoov kom tau ib qho hau rau Vam Looj noj rau thiaj tag xwb, tsis li mas tsis tag kiag li ntag. Lawv ua heev tag kev nkaus lauj, ces lub ntees tuag no ces ntxhov quav niab xwb ntag lauj. Ces kwv tij cheem cov dab laug lawv kuj tsum, niam tais ces tsuas hnov hais rau tus ntxhais tias me ntxhais na, tus Vam Looj no siab phem lim hiam dhau lawm, kav tsij ua dab los muab nws cab ntag, kav tsij ua dab los mus looj koov nws ntag. Niam tais foom lus phem phem ces cov niag kwv tij ho npau taws ho cem niam tais, nws tuag lawm txhob foom ub foom no na, yog nej foom li nej no ces kev cai nws yeej muaj na. Ua cas hais dab tsi tsis hais nrog cai daws, peb swb peb twb thov nej tag lawm, peb kho nej lawm, hnub no nej tseem tuaj foom li ub li no thiab ces tsim txauj siab rau nej thiab ntag. Cov dab laug ces cheem kom niam tais tsum thiab no. Ces muab niag nyab ntawd faus tag los niag nyab mas lwj lwj tag zog thiab thaum tuag ntawd na. Niag los mus nchuav nchuav thiab los nyob nruab hlis li ntawd ces lwj lwj kawg nkaus. Muab niag nyab no faus tas lauj, tau muaj tsib rau hnub xwb ua cas niag me nyuam quaj quaj tas zog. Vam Looj ces tsis pom qab ua cas li lauj, niag me nyuam nyuam qhuav twb tau puv hli heev thiab. Ces lawv pheej zom hmoov nplej mos mos ua kua mis qab zib liaj rau haus xwb, zom hmoov nplej rau haus pub li ntawd. Hmo ntawd ib tag hmo dua ntag lauj, Vam Looj txawm cia li sawv los pub me nyuam, me nyuam quaj quaj tas kev nkaus ces Vam Looj mas nrog niam pog nkawd nyob xwb os. Ces niam lauj, niag me nyuam no quaj dhau lawm. Vam Looj niam txawm tias, mus nqa taws los, nqa taws los es yuav ua ib qho mis ua ib qho mov muag muag rau nws noj. Vam Looj txawm tuaj nqa taws no tuaj txog nraum zoov no nws txawm hais rau Vam Looj hais tias, Vam Looj, nqa mis mus pub me nyuam, yuj teb lub hnab kua mis dawb paug no ntag lauj. Vam Looj pom rheev ua cas tib tug dub nciab hnav daim tiab dawb paug plaub ntxhov txoog ntawm no nyob kiag ntawm ntug lus taws xwb. Ces yuj teb hnab kua mis los rau Vam Looj, ces nrov tsuag Vam Looj ntsej muag na, yeej tsw mis ntxiag ntag, ntshe nws mus nqa mis aub mis nyuj dab tsi los ntag. Vam Looj ntshai tsis ntshai lauj, tig loo rov qab, kuv niam, dab poj ntxoog nyob nraud. Qw tawv tsis tawv, leej niam tias, ua cas na Vam Looj? Niam, poj ntxoog nyob nraud, poj ntxoog nyob nraum lus taws. Vam Looj niam tias, a, Vam Looj, dag los tiag na? Tiag niam. Ua cas koj ntsej muag zoo koj tag mas Vam Looj? Niam, tiag, yuj kua mis rau kuv tias kom kuv nqa los pub me ab no, niag poj ntxoog nyob nraud. Vam Looj mas ntshai tsis ntshai txoj sia qhi xwb ntag. Leej txiv tias, dag los tiag na Vam Looj? Tiag txiv, ntshai dhau lawm. Vam Looj ntshai zis dhau lawm ntag. Vam Looj txiv khawj nkaus rab riam, hov ci dab rhuv, tub thawj txhav Vam Looj Vam Com, quav neej rau neej, sab quav dab rau dab sab ntawd lauj, txhob los sib thab txhob los sib ua li no lauj. Ces Vam Looj txiv ua li ntawd tag nrho Vam Looj ntshai ntag na. Hmo ntawd los xwb ces Vam Looj txawm cia li nkees nkees, yeej tsis xav sawv tag kis los, ib tag kis yuav luag kaj ntug xwb Vam Looj tsaug tsaug zog los muab Vam Looj tsuam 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 muab luag poob nrov poog hauv qab txaj xwb, xav Vam Looj pob kub ntsuab xiab. Vam Looj quaj nrov tsis nrov li thiab, mob dhau lawm thiab lauj. Ces cia li los mus tsim Vam Looj, Looj koov Vam Looj ntawd na. Ces ua cas tau ib ntus ntawd Vam Looj txawm cia li pheej mob mob ho niag me nyuam ces mob mob thiab lauj. Niag me nyuam ces pub tsis txaus thiab ces mob lawm thiab. Vam Looj los mob ces tshuav niam pog txiv yawg xwb, kho los kho niag me nyuam npaum, kho los kho Vam Looj npaum thiab, niag me nyuam mob mob ces cia li tuag lawm. Ces Vam Looj ces lawv mam ua neeb saib tias, ub, yog lawv los tsim Vam Looj xwb. Vam Looj ua phem dhau rau Vam Looj poj niam zoo nkaus yog muaj tus los tsim Vam Looj, los ua rau Vam Looj kom Vam Looj tsis tau zoo ua neeg nyob xwb. Qhov no mas yog lawv tsim Vam Looj lawm xwb na. Lawv thiaj mam saib pom li ntawd, ua rau Vam Looj ces tau thov thiab. Thaum no lawv tias tau thov hlawv xyab hlawv ntawv, thov ev nyiaj ev txiaj mus thov tom ntxa ntag, mas thiaj li tag xwb. Vam Looj ua li ntawd tag los tsis tau thiab ib ntus ntawd tos tsis tau Vam Looj tawm mus tej qhov muag hav fab xwb. Ces ua ub ua no rau Vam Looj ntag, wb av rau Vam Looj, quaj nyiav raws Vam Looj li. Tsaus ntuj yeej los nyiav los quaj vwj vws nraum zoov rau Vam Looj li thiab ntag, thiaj los rho Vam Looj plaub hau tej, los mus khawb Vam Looj ntsej muag tej, ua miv los mus khawb tej. Ces Vam Looj tsis tau zoo ua neej nyob li lauj. Vam Looj nyob nyob tsis tau ces thiaj li tuaj mus puag nram lawv dab laug. Tuaj txog nram dab laug los caum Vam Looj qab tuaj thiab. Tuaj ces tsis pom qab hais lauj, tuaj ua dab tuaj mus ua miv los mus khawb Vam Looj tej ntsej muag thiab rub plaub hau mas tawv taub hau tshuav tu xwb. Ces ua li no rau Vam Looj tau ib ntus ces mob mob daj nruv xwb, lawv thiaj coj Vam Looj tuaj mus ntseeg kiag lawm. Tuaj mus ntseeg los nws chim dhau lawm ces nws yeej tsis tso Vam Looj tseg li thiab. Ces lawv thiaj li tias ua li no lauj, tam sim no ces Vam Looj kav tsij rov qab mus tua tsiaj tua txhu thov, kav tsij mus hlawv xyab hlawv ntawv 1000 lub yaj khaum ceeb, 9999 lub yaj khaum ceeb khaum, thiab 9999 tswm xyab tuaj mus hlawv rau Vam Looj ev, tuaj mus hlawv rau mas nws thiaj zam txim. Muaj ib tug niam tais saib pom li ntawd ces Vam Looj thiaj tau tuaj ua li ntawd rau, mas kuj yog heev kawg nkaus thiab na. Yus niag neeg siab phem lim hiam tsim txom luag ces thaum luag ua tuaj ces yuav ua rau yus haj yam tau kev txom nyem. Ces ua li no tag rau mas Vam Looj thiaj tau zoo neej nyob. Ces tom qab no lawv thiaj hais Vam Looj tias txoj niag kev siab phem, yus paub tias yus niag poj niam twb laus laus yus mus yuav los yus tsis hlub es pheej yuav yuav dab tsi, yuav tau los txog tsis hlub ces poj niam tuag thiaj ua dab hem yus heev tau npaum no. Ces niag poj niam hem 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 Vam Looj ces ua ua tau kawg ces tau thov li ntawd Vam Looj thiaj zoo na. Mas tej yam li no mas kuj yog luag hais tias tsim txom, ces tau yus ua li cas ces tau li ntawd ntag, yus coj phem tau phem coj zoo tau ntuj ntoo li tej laus hais ntag no na. Zaj no ces muab tham tham los xaus tseg li no xwb. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej tsoom mloog sawv daws uas nej tau siv sij hawm caij nyoog koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus no. Es peb rov qab los sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv kuj rov qab los mus npaj tau ib zaj dab neeg los puas sis sab sij huam coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog dua thiab. Es nyob li zaj uas kuv npaj tau tuaj hnub no yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog kuj yog ib zaj uas tham txog li hais tias los mus txog qub zog qub hluas nkauj tuag ua dab sawv los tos, mas kuj yog ib zaj dab neeg dab poj ntxoog uas tshwm sim rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub na. Nyob li zaj no ces kuj txawm tham hais tias nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ib lub me nyuam zos Hmoob hu ua lub zos Naj Phuv. Nyob rau hauv lub zos Naj Phuv no mas nyob rau puag hauv ib lub vos hav, ces yeej pos huab thawm niaj thawm xyoo xwb. Hais txog kev cog txiv laj txiv xwm ua qoob ua loo ces yeej tau noj thawm niaj thawm xyoo li thiab, yeej zoo kawg nkaus li. Nyob rau txhua txhua yim neeg tej qab vaj tsib taug, tsis hais me tshuaj rau qaib, me tauj dub, me txiv laj txiv xwm ntau tsav ntau yam. Yuav tua ib tug qaib los puas sis ua ib pluag noj, hais txog txiv laj txiv xwm zaub noj tej xwb ces yeej tsis wv yam Nplog hais, yeej muaj ntau kawg nkaus li na. Tiam sis qhov uas niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tsis tshua nyiam nyob rau lub zos no mas yog ib lub zos nyob rau kwj ha twb nyob rau ntawm ib lub hauv dej. Ces nyob rau thawm niaj thawm xyoo ntawd ces pheej pos huab niab xwb lauj. Ces yog koj ntxhua ib ce khaub ncaws no mas, yog koj tsis coj mus ziab puag tom teb, koj nyob rau hauv zos ziab rau hauv xwb ces khaub ncaws ntawd mas ob hnub mas thiaj li qhuav. Txawm qhuav los ces khaub ncaws ntawd tsw tsw phem twb tsis zoo hnav tag nrho li thiab. Ces yog yuav ntxhua pam ntxhua khaub ncaws ces yeej mus ev coj mus ntxhua rau puag tom teb xwb. Vim rau qhov nyob hauv zos hauv mas twb yog yav ib ob moos tej mas lub ntuj nyuam qhuav ka rau dig xwb, dhau ntawd yav tav su uas yav tos lees yav tsaus ntuj kiag, ces rov qab paus huab niab huab rov qab khiav rwv zws los rau hauv zej zog lawm thiab. Ces yeej yog hais tias ib lub zos muaj huab ha los puas sis npau huab thawm niaj thawm xyoo, ces ua rau niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj yog tsis xav nyob kiag na. Ces nyob rau hauv lub zos no kuj yog muaj thaj tsam li ntawm 26 27 yim neej nyob rau hauv xwb kuj yog tsawg kawg nkaus. Vim rau qhov tias lawv tsiv los nyob rau puag pem lub zos puag pem toj pem no, uas nyob rau puag pem lub zos Hib Kheeb. Lub zos Hib Kheeb ntawd mas mus ko taw ntawm zos Hib Kheeb mus rau puag nram lub zos Naj Phuv nrad. Yog txiv neej yawg mus ko taw rau siab ntso ces thaj tsam li ntawm 2 xuaj moos kev ces thiaj li txog. Ho yog poj niam mus qeeb ces 3 xuaj moos kev thiaj li txog rau puag nram lub zos Naj Phuv nrad. Ces no rau puag pem Hib Kheeb pem no ces cov neeg yeej tsiv puag nrad los coob lawm, nrad ces tsuas tshuav cov laus thiab cov uas lawv khiav tsis tau los, lawv tej kwv tej tij lawv tseem nyob rau nrad xwb. Ces txawm muaj ib nkawm nkauj nraug, tus tub hluas Hmoob los puas sis tus hluas nraug lub npe hu ua Tub Txais no, thiab muaj ib tug me nyuam hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj Lwg. Ces Tub Txais thiab Nkauj Lwg ob tug yeej sib tham los tau muaj li ntawm peb lub xyoos kiag lawm. Lub sij hawm caij nyoog no mas Tub Txais thiab Nkauj Lwg ob tug nyuam qhuav nto me nyuam tub hluas thiab me nyuam hluas nkauj thaj tsam li ntawm 14 los 15 xyoos xwb na. Ces los txog rau xyoo no ces Nkauj Lwg kuj nco nco Tub Xais, kuj tuaj nrog Tub Xais nyob tas li. Yeej tuaj mus nrog Tub Xais lawv ua liaj ua teb ces yeej yuav yuav Tub Xais xwb. Ho txog ntawm Tub Xais los yeej nyiam nyiam Nkauj Lwg thiab, yeej yuav yuav Nkauj Lwg tiam sis Tub Xais txiv pheej tsis pub li rau qhov tias Tub Xais nkawd mas tseem me yau. Ces Tub Xais txiv thiaj rau Tub Xais nkawd tias neb sib tham los neb kav tsij sib tham, tiam sis neb tsis txhob rawm maj sib yuav na. Es neb kav tsij nyob nyob tom qab no neb twb muaj hnub nyoog, neb yuav yuav los mas sib yuav, rau qhov tias yog neb sib yuav los mus lawm ces yuav muaj me tub me nyuam ces neb lub hnub nyoog los tseem yau xwb ces neb txhob rawm maj. Ces Tub Xais txiv thiaj li txwv tsis tau pub nkawd sib yuav. Ces Tub Xais thiab Nkauj Lwg ob tug ua nkauj ua nraug los tau muaj ib ob lub xyoos rau tom qab no twb yog tau peb lub xyoos kiag lawm. Ces los txog rau xyoo no ces Tub Xais yeej yuav yuav xwb. Ces Tub Xais txiv kuj tias me tub, yuav yuav los cia noj peb caug tag rau es yuav yuav los mam li yuav. Ces lub sij hawm caij nyoog no los tab tom yog lub niag caij uas sawv daws tab tom cog nplej tag, cov nplej tab tom dauv tws qaib zom zaws. Cov cog ntxov ces twb tuaj mus kuam kuam nroj nplej lawm, ho cov cog lig ces twb tsis tau loj, tseem tab tom hlav zom zaws xwb na. Ces Tub Xais txiv uas yog lub npe hu ua Txhiaj Yoom no, lawv kuj ua ib thaj teb uas yeej loj thiab yeej dav nyob rau ntawm lawv lub zos Naj Phuv rau sab nraud. Ces lawv thaj teb ntawd lawv ua ntxov ntxov lauj, Tub Xais txiv mas yog ib tug uas nquag nquag tag kev. Ces Tub Xais txiv lawv txawm ua lawv thaj teb ntawd ntxov ntxov ces lawv cov nplej twb loj hlob lawm. Ces hnub ntawd ntuj tseem los nag ces Tub Xais txiv thiab Tub Xais lawv txawm nyob hauv tsev, hais tias ntuj los los nag ces kav liam tsis mus no. Hnub ntawd ces ib tug twb yog hais tias Nkauj Lwg lawv cov kwv tij ntag hu ua Zoov Txeeg no. Ces Zoov Txeeg ntawd txawm muaj ob tug heev nyuj ces me ntsis dhia laj kab nyuj thiab. Ces hnub ntawd sawv daws kuj li nyob hauv tsev rau qhov ntuj los los nag ib yam li lub caij tam sim no ntag. Ntuj los los nag kom si xwb ces sawv daws kuj tseem nyob hauv ces ntshe thaum no tus yawg Zoov Txeeg no cov nyuj txawm tawm los. Ces tawm ces los mus noj Tub Xais lawv cov teb cov nplej ntau heev lauj, tawm los mus hnub ntawd ntshe los noj ib hnub nkaus. Ces hmo ntawd twb los nyob ib hmos thiab ces los tuav ces ua rau Tub Xais lawv daim teb ntawd ces yeej ntxaws ho nplej ces nyuj yeej muab noj tag nrho ib nrab. Ces cov nyuj hauv tshav yeej tawm lwj ntxaws los xwb thiab no. Tiam sis cov nyuj hauv tshav tawm los ces cia li tawm nyob rau puag sab nraud lawm. Ces tshuav ob tug heev nyuj ntawd, ces thiaj li muab daim teb ntawd tuav lwj ntxaws xwb lauj. Twb yog hnub tom qab kiag hnub thib ob ces muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau hauv lawv lub zos Naj Phuv hauv txawm mus yos hav zoov hais tias ntuj los los nag ces tej zaum ntshe yeej muaj tsiaj los mus hla hav zoov tej ces yog txawm mus yos hav zoov. Yog mus txog rau tim Txhiaj Yoom daim teb no, ua cas nyuj muab tuav lwj ntxaws ho, pom kiag uas Zoov Txeeg ob tug heev nyuj ces yeej tab tom nrau av tej mas muab tej tsag av ntawm lawv daim teb ntawd nrau cuag dab tsi ho yeej los tuav lawv ob daim teb thiab tab tom noj nplej lauj. Ces thaum no ces tus yawg kwv tij Hmoob uas yog Xeev Lwm ntawd yog los pom ntawd yog thiaj li los txog rau puag tim no, thiaj li los hais rau uas yawg Zoov Txeeg tias, Ub, Zoov Txeeg lauj, pom koj ob tug heev nyuj thiab muaj peb plaub tug maum nyuj ntshe yog koj cov ntag, los rau puag tim Txhiaj Yoom cov teb ces muab tuav tag, muab Txhiaj Yoom cov teb ces tuav lwj ntxaws ho, nrau av tej ces muab Txhiaj Yoom lub tsev teb tshiav ces nqeeb poob tag li, zaum no ntshe yog muaj plaub lauj. Ces Zoov Txeeg thiaj tias, Ub, koj dag los koj tiag mas Xeev Lwm? Koj tsis saib zoo tsam tsis yog kuv cov ne. Yog Xeev Lwm tias, Tam sim no koj cia li ncaj qha mus saib xwb. Ces Xeev Lwm thiaj li ncaj qha tuaj mus ntag na, lub sij hawm thaum ntawd ntuj los nag kwv kiag ntaub tuaj ntag. Ces Xeev Lwm thiaj li mus qhia kiag rau Txhiaj Yoom tias, Txhiaj Yoom na, koj mus saib koj cov nyuj, Zoov Txeeg, koj mus saib koj cov teb na, Zoov Txeeg cov nyuj los mus tuav koj daim teb lwj tag, ho koj daim teb koj tej nplej tej ces nyuj muab noj muab nrau puas tag li. Tsis mus saib tsam mej pliag Zoov Txeeg mus txog Zoov Txeeg muab nyuj cab tawm ces tsis paub tias cov tswv yog leej twg, yog kuv tus pom ntawd na. Ces thaum no ces Txhiaj Yoos hnov dheev li no ces Txhiaj Yoos thiaj li twb tsis tau noj tshais, thiaj khiav khiav mus txog rau puag tim ntug teb ces tab tom Zoov Txeeg muab Zoov Txeeg pab nyuj ntaus ploj ntais rau tim ntug teb lawm. Ces Txhiaj Yoos mus saib, ub, los thaj teb ces nplej ces lwj ntxaws, ho tsev teb los tej ntsev tej me pam tej uas muab khuam saum tej nqaj tej los nyuj loj xov muab lauj noj tag li. Ho nyuj muab cov nplej ces tuav lwj ntxaws tag nrho ib nrab teb lauj, twb los nyob tau ob hnub ob hmos ntawd lawm. Ces Txhiaj Yoos txawm hnov uas Zoov Txeeg no tseem lawv lawv nyuj rau puag sab tid ces Txhiaj Yoos thiaj li khiav khiav mus tsam mej pliag Zoov Txeeg ho tsis lees thiab, thiaj li khiav khiav caum kiag tau Zoov Txeeg tab tom muab cov nyuj ntaus hauv tshav ces tab tom pav laj kab rau. Txhiaj Yoos thiaj li hais rau tias, Zoov Txeeg, ua cas koj cov nyuj no yuav txhoj puab tag npaum li no li? Twb muab tso hauv tshav li no los los tseem tsoo laj kab los noj kuv cov nplej ntau tag npaum li ntawd. Yog noj ntau npaum li no ces xyoo no tej zaum peb yuav tshaib plab na, thiab ib qho los ntshe tej zaum yuav tau muaj lus sib tham me ntsis. Ces thaum no Zoov Txeeg thiaj li tau hais rau Txhiaj Yoos tias, Txhiaj Yoos, kuv hais li no rau koj na, cov nyuj ko mas yeej tsis yog kuv cov tag, muaj ib txhia thiab. Ces kuv tuaj txog ces tsuas pom kuv ob tug heev xwb, ho dua li cov maum ces xyov yog leej twg cov, yeej tib cov nyuj hauv zos no xwb. Ces tej zaum tham los yeej tau hu sawv daws tuaj sib tham. Ces Txhiaj Yoos thiaj li tias, Nyob ntawm koj xwb los mas, kuv kuj tsis paub hais tias leej twg cov nyuj, tiam sis pom tau tias yog koj ob tug heev nyuj thiab zoo ua li koj plaub tus maum thiab cov me nyuam xwb. Raws li tag kis no kuv tuaj txog rau puag sab tid kuv pom thaum kuv lub sij hawm koj ntaus los mus, ces kuv saib ces cov nyuj ntawd yog koj cov ntag, thiab yeej muaj tus qhia kuv tias yog koj cov lawm. Ces thaum no ces Zoov Txeeg tias, Txhiaj Yoos, koj twb tsis tau pom kiag hais tias yog kuv cov nyuj los yog leej twg cov. Kuv yog tus tuaj lawv kiag ntag, mas kuv thiaj li paub hais tias cov nyuj no tsis yog kuv cov. Kuv ces tsuas muaj ob tug heev xwb na, muaj peb tug me nyuam xyuas thiab plaub tug maum. Cov no ces kuv kuj tsis paub zoo hais tias yog leej twg tej nyuj thiab, yog yuav tham los yuav tham ntag. Ces Txhiaj Yoos ces tuaj quaj ib pluag, txiv neej yawg ces tsa lo suab quaj ib pluag nram teb. Ua cas txoj hmoo yuav phem ua luaj li. Xyoo no twb khwv khwv kawg nkaus los cov nplej no txawm raug lawv cov nyuj muab nws tsuj lwj ntxaws thiab muab tsuj noj tag li no lawm. Ces Txhiaj Yoos tuaj mus quaj ib pluag tsa quaj sob hlo suab quaj luag laws nram teb. Hnub ntawd los txog pem no ces Txhiaj Yoos thiaj li tau los mus hais rau cov kwv tij thiab hais rau Zoov Txeeg cov kwv tij kom sawv daws tuaj sib sab laj seb yuav sib pab nqi dag nqi zog li cas. Dhau ntawd los tam sim no tej tsiaj tej txhu muab lawv tej teb ua li ntawd tag ces tuaj sib sab laj sib tham. Ces Txhiaj Yoos tuaj hais tej kwv tij tag thiab tuaj hais rau Zoov Txeeg cov kwv tij, lawv thiaj li tuaj sib sab laj tuaj sib tham. Ces thaum no ces lawv thiaj hais rau Txhiaj Yoos hais tias, Txhiaj Yoos, tam sim no Zoov Txeeg cov nyuj los mus ua li ntawd tag lawm, Zoov Txeeg kuj tsis lees hais tias yog Zoov Txeeg cov thiab. Ua li koj yog tus tswv ne, koj ho xav kom ua li cas rau li cas no ces koj txawm tham ib los muaj meej rau kev txwj laus neeg sawv daws tuaj txhij voj li no ces mam li muab koj tej lus coj los sib sab laj seb puas yuav muaj chaw txawb chaw rau, puas yuav sib hum li cas. Ces Txhiaj Yoos thiaj li hais rau tias, Ua li no xwb los mas, kuv cov nplej ntawd los yog kuv yuav muab hais tias zoo heev lawm los tej zaum kuj yuav tsis luaj li twg. Kuv hais tias phem phem los zoo ib cheeb tsam ntawd kuv cov nplej yeej yog cov loj hlob pham zoo nkauj dua. Tam sim no Zoov Txeeg cov nyuj muab tuav muab noj ua lwj ua liam tag li ntawd lawm. Ces seb Zoov Txeeg hais li cas xwb, hais kiag tias ntawm kuv ces tej zaum teb pauv teb xwb na. Kuv daim teb no yeej loj yeej zoo heev, tiam sis thaum tej tsiaj muaj li no tag lawm ces yeej kawg tias kom Zoov Txeeg wb sib pauv teb xwb. Nqe ib ces li ntawd, nqe ob yog hais tias tsis pauv teb ces muab xam nqi dag nqi zog. Thaj teb no peb nqi dag nqi zog, peb nqi peev nqi zog rau hauv tsis yog tsawg lawm. Ces kom Zoov Txeeg cia li them nqi dag nqi zog rau peb xwb. Ho nqi thib peb los mus ces yog tsis them nqi dag nqi zog thiab ho tsis kam pauv teb ces hais li no xwb, cov teb no kuv muab nws laij kiag hais tias ntshe yuav tau li thaj tsam 110 rau 120 hnab nplej ntag. Es tam sim no zoo li no tag lawm, ces seb Zoov Txeeg nkawd puas hais tias muag nkawd cov nplej tag nkawd mam li coj los pub rau peb cov niam tub noj xwb. Ces tej yam li no ces tso rau Zoov Txeeg Yaj Tus teb thiab tso rau Zoov Txeeg Yaj Tus tham rau sawv daws mloog seb ho pom li cas. Ces kev txwj laus neeg thiaj li los nug Zoov Txeeg tias, Zoov Txeeg, tam sim no Txhiaj Yoom hais li ntawd seb koj yuav hais li cas lauj? Ces Zoov Txeeg tsuas hais rau Txhiaj Yoom hais tias, ntawm cov tsiaj uas Txhiaj Yoom tuaj pom ntawd ces yeej muaj kuv ob tug tiag. Dua li ces yog cov tsiaj hauv zos no xwb mas kuv kuj tsis paub tuav tsis tau hais tias yog leej twg cov tsiaj na. Yuav kom kuv ib leeg los mus thaj tsob tag nrho Txhiaj Yoom cov liaj cov teb los mus sib pauv ua li no ces kuv ua tsis tau. Ces tam sim no ces kuv ob tug tsis paub hais tias xyov noj ntau los noj tsawg, tiam sis tsuas paub tias muab tag nrho cov teb cov puas tsuaj ntawd coj los mus sib faib rau cov taub hau nyuj no, es seb cov taub hau nyuj no pes tsawg lub taub hau nyuj ces them pes tsawg raws li taub hau nyuj xwb. Ces ub, kev txwj laus neeg tias, peb yuav tsis paub nrog neb tham txog li no na. Tam sim no cov tsiaj hauv ces seb leej twg cov xwb. Raws li paub ces seb leej twg cov rau leej twg cov ces kom cov tswv no tuaj thaj tsob xwb. Ces thaum no Txhiaj Yoom thiaj tias, tsis hais dab tsi, Xeev Lwm yog tus pom tseeb dua ntais. Hnub ntawd Xeev Lwm mus ntaus ntses mus yos hav zoov los txog rau ntawd ces Xeev Lwm los pom, ces hu Xeev Lwm tuaj nug xwb. Ces lawv thiaj li tso xov thiaj hu rau Xeev Lwm ces Xeev Lwm tuaj txog Xeev Lwm thiaj tuaj tham tias, hnub ntawd ces pom tseeb tseeb ces yog uas Zoov Txeeg ob tug heev nyuj nrog rau Zoov Txeeg tus maum nyuj tu tw thiab ib tug xyuas uas dub dab ntawd, nrog rau Zoov Txeeg peb plaub tug me nyuam nyuj nrog rau ob tug maum ntawd, ces pom npaum li no yog Zoov Txeeg cov. Ho muaj ob tug maum ces tsis paub tias yog leej twg ob tug, ib tug ces dawb sab tes xis, ho ib tug ces tus ntsis ko tw dawb, ces tsis paub tias ob tug no yog leej twg tus. Ces lawv thiaj tias, ub, yog ob tug maum nyuj koj no ces yog cov kwv tij Hmoob uas nyob rau puag pem Hib Kheeb, lawv cov lawv yuav lawv tsis tau cab mus xwb na. Twb yog yuav yawg Vam Ntaj cov ntag, ces yog cov Hmoob puag pem Hib Kheeb li. Ces thiaj li tias, ub, yog li no ces tau hu yawg Vam Ntaj tuaj sib tham rau thiab lauj. Thiaj hu Vam Ntaj tuaj ces Vam Ntaj thiaj tias, yog nej pom kuv ob tug ntawd ces tsis hais dab tsi, hais tag nrho cov ntawd los ces muab saib seb yog li cas ces kuv mam them xwb. Ces Vam Ntaj ces kuj nyoo them rau qhov hais tias Xeev Lwm yog tus pom li ntawd lawm. Ces thaum Xeev Lwm hais li no tag ces Zoov Txeeg yeej tsis txaus siab npuaj tej ntxhias saum rooj, ua rau tej kwv tej tij tej phooj ywg mas lawv yeej ntshai tag li ntag. Xeev Lwm yeej ua, thaum no Zoov Txeeg ua heev hlo ntag. Tus Xeev Lwm no niam muaj quav dev dab tsi? Xeev Lwm, koj puas paub thiab koj puas pom tias kuv cov nyuj? Yog koj pom koj paub kuv cov nyuj no ua li cas lub sij hawm thaum ntawd koj tsis muab ntais khi? Es tam sim no cov nyuj los mus tsuav los mus tsuj los mus ua li no tuav tag li no ces koj tias yog kuv cov. Xeev Lwm thiaj rov hais rau uas Zoov Txeeg tias, Zoov Txeeg, kuv tus Xeev Lwm no kuv yeej paub tej tsiaj no tag nrho. Tam sim no koj yuav kom kuv mus saib kuv mus twv tag nrho cov tsiaj tid, cov tsiaj loj cov me mas kuv tsis lav na. Tiam sis txij li cov me nyuam xyuas nyuj los mus rau cov maum nyuj ces kuv paub tag nrho tias tus no yog leej twg tus kuv tuav tau cov nyuj no na. Ces cov nyuj uas kuv pom ntawd ces yeej yog koj cov, hnub koj mus lawm ne koj puas ntseeg tau hais tias yog koj cov? Ces Zoov Txeeg tias, kuv yeej paub los mas, hais tias kuv muaj ob tug tiam sis dhau ntawd los tsis yog kuv li. Ces Xeev Lwm thiab Zoov Txeeg ob tug thiaj li tau sib cav sib ceg yam hnyav kawg nkaus vim rau qhov tias Xeev Lwm tuaj ua pov thawj rau Txhiaj Yoom. Ces ub, Txhiaj Yoom thiaj hais rau Zoov Txeeg tias, Zoov Txeeg, yog yus li tsiaj li txhu lawm ces yuav tau thaj tsob no. Yog koj cia li yuav tsis lees li es koj tsis kam thaj tsob txog tej no mas yeej yuav mus tsis tau kiag li. Tam sim no koj twb paub tias ob tug heev nyuj yog koj cov lawm. Dhau ntawd koj yeej yog ib tug uas yeej paub cov tsiaj no zoo, vim rau qhov peb cav tsis muaj pes tsawg yim uas muaj tsiaj coob nyob rau hauv peb lub tshav nyuj no, thiab koj ob tug heev nyuj ntawd yeej yog ob tug uas phem tshaj plaws li. Peb twb tau hais rau koj kom koj muab ob tug heev nyuj ntawd coj mus muag, koj tsis kam. Tam sim no teeb meem loj tag npaum li no los mas, Xeev Lwm twb yog tus pom kiag koj tsis tham yuav mus cas. Ces thaum Txhiaj Yoom hais li no tuaj ces Zoov Txeeg mas ua heev tsis heev lauj, Zoov Txeeg ua heev hlo xwb ntag. Ces Zoov Txeeg yeej coj lawv cov kwv tij tuaj uas yog Nkauj Lwg txiv kuj yog Zoov Txeeg cov kwv tij hu ua Ntxoov Nab no. Ces tus yawg Ntxoov Nab no yeej tuaj nrog lawv sib tham, sib tham mas sib cav sib ceg txaus nkaus thiab. Ces cov kev txwj laus neeg nyob rau hauv lawv lub zos Naj Phuv no thiaj li tau hais tias ua li no los mas Zoov Txeeg, tam sim no tej tsiaj tej txhu feem coob yeej pom tau hais tias yog koj li lawm. Ces yeej kawg tias neb sib pauv teb xwb, seb koj puas ua li Txhiaj Yoom hais. Muab laij tias cov nplej no npaum li no hnab los puas sis yog them nyiaj rau los puas sis sib hloov teb xwb, ces nyob rau ntawm koj xav. Ces Txhiaj Yoos txawm hais rau tias, tam sim no ces kawg hloov teb xwb vim rau qhov hais tias yog yuav muab laij cov hnab nplej los yeej tsis haum, thiab tsis tag li ntawd yuav muab hais tias npaum li no rau cov nyuj cov no them los tej zaum yuav tsis haum, ces cia li hloov teb xwb. Mus ntsia kiag Zoov Txeeg twb muaj ob daim teb, ces daim me mas tej zaum yuav me lawm, tiam sis mus saib daim loj seb puas haum, yog haum no ces hloov daim loj. Ces Zoov Txeeg yeej tsis kam li lauj, Zoov Txeeg tias tsis tau li xwb, Zoov Txeeg tsuas muaj ob tug nyuj ces them raws li ntawd. Yog tsis li ntawd ces hlob muaj hlob, yau muaj yau, muaj nom muaj tswv yuav mus xwb ntag. Ces kev txwj laus neeg thiaj li tau hais rau Zoov Txeeg hais tias, Zoov Txeeg, yog hais tias koj tsis mloog peb hais thiab na, tam sim no pov thawj twb txaus txaus li no lawm, thiab txawm peb yuav xa mus rau tej nom tej tswv tham los peb tsuas hais tias cov pov thawj yog cov no thiab koj muaj pov thawj tsis txaus, vim koj yog tus mus lawv cov nyuj ntawd. Tsis tag li xwb, Txhiaj Yoos twb yog tus mus pom kiag thiab Xeev Lwm yog tus suav tau tias yog koj cov nyuj lawm, mas koj mus txog rau qhov twg los yeej yuav tau them na. Ces tsis hais dab tsi, tam sim no ces muab koj thaj teb loj tid pauv xwb, es koj los mus ua Txhiaj Yoos cov ntawd tau li cas los koj yuav li ntawd nrog rau koj daim teb me ntawd. Ces Zoov Txeeg los me nyuam coob thiab lauj, Zoov Txeeg tsis kam li ntag. Ces lawv sib ua plaub ua ntug hnyav lauj, sib hais plaub sib hais, sib hais plaub sib ua plaub ces los txog ntua rau thaum uas cov nplej twb yuav siav, ces plaub twb tsis tau tiav. Ces Txhiaj Yoos tshuav ib nyuag kaum teb ces nplej thiaj li dab rhuv xwb, ces twb yuav txog caij zoo hlais thiab na. Ces ub lawv cov plaub ntug no tsis tiav lauj, ces Txhiaj Yoos thiaj li tau rov qab tuaj txhib tag kev laus neeg hais tias seb Zoov Txeeg yuav hais li cas. Tam sim no cov nplej twb yuav siav li no lawm, seb Zoov Txeeg yuav teb li cas rau lawv. Ces thiaj li rov qab hu tuaj zaum no yog zaum rov qab tuaj tham dua. Ces tuaj ces Zoov Txeeg tsis kam li lawm na. Ces Zoov Txeeg cov kwv tij thiaj li tuaj xws li ib tug kwv tij hu ua Ntxoov Nab, txawm yog kiag uas Nkauj Lwg txiv ntag, thiaj li tuaj ces ub tuaj sib tham mas lauj. Ces Txhiaj Yoos hais tias tam sim no ces kom Zoov Txeeg tuaj xwb, yeej tsis tau xav nrog lwm leej lwm tus sib tham lus txua lus li, xav nrog Zoov Txeeg seb Zoov Txeeg yuav pom li cas vim yog Zoov Txeeg cov tsiaj cov txhu. Ces hu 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 mus rau Zoov Txeeg kom Zoov Txeeg tuaj ces mus tos kiag Zoov Txeeg tuaj txog Zoov Txeeg tias kuv tsis them na, kuv ob tug tsiaj ntawd ces cov tsiaj ntawd muaj li 10 tus ces muab hais los mus hais tias yog yuav muab tham los mus ces tsuas muaj li tsib choj xwb, ces ob tug no ib choj, ces kuv ob tug ces kuv them ib choj rau Txhiaj Yoos xwb ces tsum. Hais txog nplej ib puas tsav yam tsis tau tham dab tsi. Txhiaj Yoos npuaj teg ntxhia thiab, Zoov Txeeg, koj qhov muag ntsaws qhov quav los los ua cas? Kuv cov nplej no kuv daim teb no puas tsuaj loj tag npaum li no, koj xav tias muab ib choj nyiaj coj los mus ntaus yuav tau no los? Koj tus ntawm koj ntshe koj tsis muaj qhov muag pom, koj tsis muaj qhov muag ntsia txog kuv tej liaj tej teb no lawm. Hais li koj mas txhob txwm hais saib tsis taus kuv xwb. Ces Txhiaj Yoos thiab Zoov Txeeg ob tug rov qab sib cav sib ceg nkaug tes nkuav, cov laus thiaj li txiav txim hais tias ua li no na, peb txiav txim kiag, Zoov Txeeg koj thaj teb loj tso rau Txhiaj Yoos, xyoo no Txhiaj Yoos los mus hlais koj thaj, ho tam sim no koj thaj ces, Txhiaj Yoos thaj ces tso rau koj, tus mus hlais tau li cas koj yuav. Ces Zoov Txeeg tias tsis kam li ntag, yog ua li no txog caij hlais nplej lawm, yog leej twg tseem tuaj hlais thiab ces seb puas yog hlau xwb, tsis yog tooj yog hlau ces txhob tuaj ze tsam tsis muaj taw rov qab. Ces Zoov Txeeg txawm cia li los mus tso kav thawj hnyav hnyav li no rau lawv thiab. Ces kev txwj laus neeg thiaj tias ua li no xwb los mas Txhiaj Yoos, tam sim no ces tsis hais dab tsi, li cas los Zoov Txeeg yeej tsis kam lawm, ces tso neb mus nom mus tswv na. Yog neb mus nom mus tswv yog txiav li peb txiav xwb ces hais li no, Zoov Txeeg los txog ces Zoov Txeeg yuav tau los muab ib tug npua peb cheej coj los mus hu peb sawv daws plig, rau qhov peb los nrog neb hais plaub hais ntug yuav luag tau ib lub xyoos no lawm. Zoov Txeeg yeej tsis mloog hais li, ces cia neb mus nom mus tswv lauj. Ces lawv cov tswv zej tswv zos kev txwj laus neeg lawv thiaj li tso rau Zoov Txeeg thiab Txhiaj Yoos ob tug tuaj mus rau puag tom Moos Loj, nyob ntawd tuaj mus rau Moos mas ib hnub ko taw kev tuaj thiab thiaj li tuaj txog. Ob tug tuaj txog tej nam tej tswv ces thiaj piav lub paus rau lub ntsis tsuag tsuag tag nrho xwb. Tej nam tej tswv lawv thiaj li tias, Ub, yog li no mas Zoov Txeeg na, koj yeej yog tus txhaum ntau tshaj lawm. Zoo ib yam dab tsi uas yeej zoo yam rab teev yeej hnyav rau koj tog zog lawm. ces tsis hais dab tsi. Tam sim no ces yog koj twb muaj teb muaj nplej li ntawd ces seb koj yuav cia li muab tej nplej coj los mus luj them, los puas sis yog yuav cia teb pauv teb es koj los mus ua Txhiab Yoos thaj ho Txhiab Yoos mus ua koj thaj, es neb sib pauv li no lawm xwb ntag lauj. Ces thaum feem coob uas lawv pom zoo hais tias yuav tsum kom nkawd sib pauv teb xwb, thiab Zoov Txeeg yuav tsum tau them, yog tsis them mas yeej tsis tag li. Ces Zoov Txeeg chim chim lauj, ces los ces kwv tij kuj tias tsis ua li cas, tam sim no txhaum tsis txhaum, puas tsuaj tsis puas los twb puas twb txhaum li no lawm, ces pauv los kuj pauv xwb, xyoo no ces yeej kawg hais tias yuav tshaib plab ib xyoos los kav liam li. Ces thiaj li tau muab Zoov Txeeg thaj coj los mus pauv rau Txhiaj Yoos thaj na. Ces thaum uas tab tom yuav txog caij hlais nplej ces ntshe Zoov Txeeg los siab phem thiab lauj. Zoov Txeeg thiaj li tau tso Zoov Txeeg ob tug heev nyuj hmo ntawd ces los mus lais ib hmos. Txhiaj Yoos thaj teb los yeej ua rau nws lwj ntxaws rau thiab ntag. Ces Zoov Txeeg thiaj muab ob tug heev nyuj rov qab cab coj mus pov kiag rau hauv nkuaj. Ces ua cas tau ob peb hnub rov tom qab no Txhiaj Yoos lawv tuaj hlais nplej no tuaj txog ces ua cas nyuj muab lawv thaj teb ntawd mas noj cuag dab tsi ho muab tuav cuag dab tsi xwb, tej nplej los puas tag thiab lauj. Ces Txhiaj Yoos thiaj li los mus hais rau kwv tij sawv daws hais tias, tam sim no thaj teb uas Zoov Txeeg wb sib pauv tid, Zoov Txeeg thaj teb ntawd los nyuj muab noj tag li, nyuj muab tsuav tuav tag qab teb ntug teb, puas tsuaj ntau li ntau lawm thiab. Mas yuav tsum yog Zoov Txeeg yog tus ua xwb. Ces nug Zoov Txeeg ib los, ces lawv thiaj tau hais Zoov Txeeg, ces Zoov Txeeg tias, ua cas tus Txhiaj Yoos no nyiam plaub nyiam ntug tag npaum li no? Kuv twb txaus siab muab pauv thiab Txhiaj Yoos wb twb sib pauv lawm. Zaum no Txhiaj Yoos tseem tsis tau txaus Txhiaj Yoos thiab Txhiaj Yoos tseem rov qab los nrhiav plaub nrhiav ntug rau thiab los? Ces Txhiaj Yoos thiab Zoov Txeeg ob tug rov qab sib ua plaub ua ntug sib cav sib ceg lauj. Zoov Txeeg thiaj hais rau Txhiaj Yoos hais tias, yog tus Txhiaj Yoos no tsis xav ua neeg nyob lawm, ces kav tsij nyob twj ywm xwb txhob los mus qw qw. Ho yog tus Txhiaj Yoos no xav tuag xav nrhiav mus nyob ntuj tshiab no ces kav tsij thab plaub tiag. Kuv twb chim txaus rau Txhiaj Yoos lawm na, tsuas nrog Txhiaj Yoos tej liaj tej teb tsis xaiv laj kab xov laj kab thov thaiv rau, tam sim no nyuj los mus noj li no, zaum twg los yuav liam rau kuv thiab. Ces Txhiaj Yoos thiab Zoov Txeeg ob tug sib ua heev tag kev nkaus lauj, kwv tij yeej tuaj cheem tsis tau li. Kwv tij ces leej cheem los Zoov Txeeg tsuas tias, yog Txhiaj Yoos nyob tau ces nyob xwb, yog nyob tsis tau ces kom tawm hauv lub zos no. Yog Txhiaj Yoos tseem nyob hauv no ntau thiab lwm hnub tuag, txhob tias yog tim kuv na, ntawd yog tim Txhiaj Yoos xwb, Txhiaj Yoos yog tus nrhiav tus ua rau Txhiaj Yoos. Ces Zoov Txeeg kuj tau tso kav thawj yuav muab Txhiaj Yoos tua pov tseg xwb. Ces Txhiaj Yoos poj niam thiab cov kwv tij thiaj hais rau Txhiaj Yoos hais tias, kav liam los yawg lauj, tej liaj tej teb no txawm tsis tau raws yus lub siab xav los xam hais tias xyoo no yog yus hmoov phem lawm, es xyoo tshiab no yus mam rau rau siab ua. Tej kev plaub kev ntug no yuav kom haum haum yus lub siab 100% ces yeej yuav tsis tau raws yus lub siab thiab yeej tsis haum raws yus lub siab na. Es kav liam haum ib tug los tshuav ib tug ces tam sim no koj twb tau qhov ntau lawm, ho Zoov Txeeg twb yog tus puas tsuaj loj tshaj, ces kav liam lauj, koj lam yuav li ntawd xwb tsum. Ces kwv tij lawv thiaj li tau cheem Txhiaj Yoos lauj. Ces los txog rau xyoo no ces Txhiaj Yoos poj niam thiaj hais rau Txhiaj Yoos hais tias, koj txiv lauj, nyob hauv zej hauv zos no ua plaub ua ntug loj tag npaum li no ces ntshe peb tsis nyob lawm, es peb yuav tau khiav mus. Txhiaj Yoos thiaj tias, yeej yuav khiav xwb, yog hais tias ua plaub ua ntug loj npaum li no thiab Zoov Txeeg los hais qhov yuav muab tua, yuav tos kev peb tua xwb ces nyob tsis tau lub zos no lawm. Cov kwv tij los yeej tau hais rau Txhiaj Yoos tias, Txhiaj Yoos na, nej pab niam txiv tub yog hais tias nej muaj chaw mus los kav tsij mus, es nej nyob li no ces hais kiag tias Zoov Txeeg yeej chim rau nej heev na. Zoov Txeeg yeej chim rau nej heev, nyob rau rooj plaub no ces poob tau tsav ntau yam dhau lawm. Zoov Txeeg ces yeej hais kiag tias yog txhob ua yuam kev thiab txhob sib phiv ntxiv lawm xwb, yog tseem muaj plaub muaj ntug ntxiv ces yeej yuav nrhiav plaub nrhiav ntug rau nej ntag. Mas yog li ntawd nej cov niam txiv tub, nej saib seb nyob puas tau, yog nyob tsis tau los nej kuj khiav. Ces Txhiaj Yoos lawv thiaj li yuav khiav lauj, lawv yuav los mus nyob rau puag pem lub zos Hib Kheeb, lawv ib co kwv tij los nyob rau pem no thiab. Ces thaum muab tej liaj tej teb no ua tag li no noj peb caug li ntawd lawv kuj yuav npaj khiav los mus. Tiam sis tom qab uas noj peb caug li ntawd ces Tub Txais thiab Nkauj Lwg ob tug twb yuav sib yuav, nkawd mas yeej sib tham zoo tag kev li lawm. Ces Tub Txais thiaj li hais rau Tub Txais txiv tias, Txiv lauj, Yog tias peb yuav khiav ces ntshe kuv yuav yuav Nkauj Lwg rau. Txhiaj Yoos thiaj hais rau Tub Txais tias, Tub Txais na, zaum no koj yuav tsum tau mloog wb ua niam ua txiv hais. Koj puas paub na, Nkauj Lwg lawv tus txiv hlob ntawd na zoo txeeg na, thiab peb ua plaub loj li loj xwb. Yog koj tseem mus yuav kiag lawv tus ntxhais thiab ntag ces hais kiag tias plaub ntug ces haj yam hais tsis tag thiab. Tsis tas li ntawd los tshoob kos tsis yeej ua tsis taus li lawm na me tub na. Hais txog ntawm koj tus hluas nkauj Nkauj Lwg ne ces tso tseg kiag txij li no mus xwb. Ces thaum no ces Tub Txais thiaj tias, Ub txiv, yuav tso tsis tau tseg na, rau qhov Nkauj Lwg yeej nyiam kuv heev thiab kuv yeej nco yeej hlub Nkauj Lwg heev li. Nkauj Lwg wb mas ntshe yuav sib tso tsis tau tseg li lawm. Ces Txhiaj Yoos thiaj tias, Yuav tso tsis tau tseg ces seb koj puas mus ua zoo txeeg lawv vauv xwb. Koj puas paub na, Nkauj Lwg txiv lawv na ua plaub ua ntug rau peb loj li loj, lawv twb yog cov uas ua rau yus ntag. Thaum kawg lawv tseem chim, koj tseem mus yuav kiag lawv thiab ntag ces lawv tau ko tuav kiag thiab koj ces tab tom mus ua lawv tus thawj qhev ntawd na, mas tsis pom zoo me tub, hluas nkauj tshuav coob pem tej. Ces ub, thaum no Tub Txais txiv yeej tsis pub Tub Txais tuaj mus tham Nkauj Lwg thiab tsis pub yuav li lauj. Ces Nkauj Lwg los yeej tseem tham Tub Txais thiab ces Nkauj Lwg niam thiab txiv mas kuj tsis hais li cas, kuj tsuas hais rau Nkauj Lwg hais tias, Nkauj Lwg, Tub Txais thiab hlob lawv sib ua plaub ua ntug loj loj li, es kav liam neb txhob sib tham, txawm tham tau los xyov hlob puas pub yuav thiab. Tsis tag li ntawd yuav xeeb neej xeeb tsav, yuav xeeb tis txheeb tis ze mas ntshe yuav nyuaj li na. Ces Nkauj Lwg tsuas hais rau Nkauj Lwg niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, kuv yeej kawg yuav Tub Txais xwb. Hais kiag tsis txaj muag hais tias Tub Txais wb ces twb zoo li tej niam txiv txij nkawm yeej nyob ua ke pw ua ke. Tsis tag li xwb, Tub Txais wb los twb tau kaum ib tug me nyuam dhau los mus lawm thiab. Ces Nkauj Lwg yeej yuav tsum yuav xwb li no ces ub, Nkauj Lwg niam thiab txiv ces cem Nkauj Lwg tias, Me ntxhais lauj, ua li cas koj yuav tsis tsim txiaj, yuav tseem ua zaj koj thiab mas ntshe xyov Tub Txais txiv thiab peb yuav ua li cas ua tshoob tau ua ke. Tam sim no hlob ua Zoov Txeeg lawv thiab Txhiaj Yoos lawv ua plaub ua ntug loj li loj na, es yuav ua cas sib yuav tau? No ces Nkauj Lwg tias, Niam, nej cov niag laus tsuas nrog nej tsis txawj sib coj xwb. Tub Txais wb ces wb yeej sib sib hlub sib sib nyiam, li cas los kuv yeej yuav Tub Txais xwb no ces Nkauj Lwg niam thiab txiv hais tsis tau Nkauj Lwg li thiab. Ces noj peb caug tag nrho, ces Txhiaj Yoos lawv twb los mus nrhiav liaj nrhiav teb nyob rau puag pem zos Hib Kheeb pem no. Lawv twb los nrhiav quav tsev tib si ces lawv thiaj li npaj yuav los. Ces Tub Txais hais tias, Niam thiab txiv lauj, li cas los ntshe kuv yuav tau coj Nkauj Lwg mus ua kuv poj niam xwb. Tub Txais niam thiab txiv tias, Me tub, kav tsij mus, peb mus nyob rau puag pem Hib Kheeb ib ntus rau seb zoo li cas na. Tam sim no ua tsis tau tshoob kos ua ke nrog rau Nkauj Lwg lawv niam thiab lawv txiv, me tub mloog niam thiab txiv hais. Ces Tub Txais thiaj li mloog uas Tub Txais niam thiab txiv hais lauj. Ces lawv thiaj li khiav los rau puag pem Hib Kheeb, lawv los mus tau 3 xuab moos kev, hais txog txoj kev uas sib ncua deb ntawd. Lawv thiaj li cab nyuj cab nees ev qoob ev loo thauj nplej thauj txhuv los mus tag rau puag pem Hib Kheeb. Lawv los mus nyob rau pem no, ces ub, Tub Txais los nyob pem no ces Nkauj Lwg nco nco lauj, Nkauj Lwg kuj lawv qab los nyob pem no los nrog Tub Txais nyob tau plaub tsib hmo uas tom qab Tub Txais lawv tsim tau muaj ob lub hlis pem no. Ces Tub Txais niam thiab txiv thiaj li hais rau Nkauj Lwg tias, Me ntxhais, neb yeej sib sib nyiam thiab neb yeej xav xav sib yuav ua txij ua nkawm kawg li. Tiam sis koj txiv thiab peb zoo ib yam li tej yeeb ncuab xwb, ces peb yuav xeeb txheeb xeeb ze tis nruab tis ze tsis tau lawm na, xeeb neej xeeb tsav tsis nyog lawm. Es koj ua me nyuam rov qab mus, hluas nraug tsuas coob coob. Ntawm Tub Xais ces ib yam tsis pom zoo yuav koj na me ntxhais. Es koj rov qab mus nram zos, koj mus nrog koj niam lawv nyob, tshuav Hmoob coob coob es kav tsij mus tham Hmoob lwm leej lwm tus, es mus yuav yus lwm leej lwm tus na mog. Ces Nkauj Lwg yeej hais rau Tub Txais niam thiab txiv hais tias, Phauj thiab yog laus, li cas los kuv yeej tsum yuav Tub Txais xwb. Es tej plaub tej ntug tej teeb meem ntawd ces yog kuv niam thiab kuv txiv nej xwb. Ho tsis tag li ntawd kuv los yuav Tub Txais, yog hais tias niam thiab txiv lawv ho tsis kam ua tshoob no los kuv yeej nrog Tub Txais nyob. Es phem los tsuas yog tej laus phem xwb, ntawm Tub Txais wb ces yeej zoo. Ces thaum no ces Txhiaj Yoos poj niam yeej tsis kam. Txhiaj Yoos poj niam yeej, Tub Txais niam yeej tias, Me ntxhais, neb sib yuav tau los yog hais tias neb tsis muaj niam tais yawm txiv niam pog txiv yawg nyiam neb hlub neb ces neb yeej tsis zoo ib yam dab tsi li na. Es tsis hais dab tsi, tam sim no ces koj cia li rov qab mus tsev xwb. Rov qab mus nrog koj niam thiab koj txiv lawv khwv noj khwv haus, mus nyob nyob muaj Hmoob tom tej nyiam raug no los kav tsij mus nrhiav yus lub neej, kav tsij mus nrhiav txij nrhiav nkawm, es txhob tos Tub Xais lawm na mog. Ntawm Tub Xais ces hais kiag tias Tub Xais txiv wb yuav tsis pub Tub Xais tuaj yuav koj lawm. Ces thaum lawv hais li no ces Nkauj Lwg chim chim lauj, Nkauj Lwg thiaj hais rau Tub Xais hais tias, Tub Xais, yog li ntawd koj tej lus cog tseg uas koj cog rau kuv ne, koj yuav hais li cas? Tsis tas li xwb, wb twb kaum ib tug me nyuam pov tseg lawm, es koj cia li yuav dag kuv li no los? Ces Nkauj Lwg quaj quaj tas kev ces Tub Xais thiaj li tau hais rau Nkauj Lwg hais tias, Nkauj Lwg, nws tsis yog tim kuv na mog, tiam sis yeej vim yog tej laus tsis sib haum xeeb, tej laus ua plaub ua ntug, es wb sib yuav tau los ntshe tsam me pliag niam thiab txiv lawv yuav tsis nyiam wb, es wb yuav mus ua wb lub neej los ntshe wb yuav tsis zoo dab tsi. Peb ua neeg nyob ces ua lub neej kom muaj niam muaj txiv lawv cia siab rau yus thiab, kom tej niam tej txiv lawv hlub tshua txog yus es yus thiaj li xav ua lub neej na mog. Es ua ib siab ntev nyob ib ntus tom ntej no seb tej niam tej txiv, yog tias nyob nyob zoo yam tej laus hais, yog tej niam tej txiv ho dua lawm, es wb tsis tau muaj cuab muaj yig, tsis tau muaj neej no los wb mam li sib sau los ua neej na mog. Ces Tub Xais txawm hais li no rau Nkauj Lwg ces Nkauj Lwg txawm chim lauj, Nkauj Lwg txawm teb zoo zoo rau Tub Xais tias, Ua li os Tub Xais, vim yog koj niam thiab kuv niam kuv txiv lawv tsis txawj sib coj tsis txawj sib hais, lawv thiaj ua plaub ua ntug, es txoj kev sib hlub thiaj li nyuaj tag npaum li no. Es kuv rov qab mus zaum no ces kuv mam xav hais tias ntawm koj thiab ntawm kuv wb, yog nus muag thiab yog ib zaj npau suav xwb. Txij li hnub no yam no lawm tod ces kuv yuav tsis tuaj khaum koj kev los Tub Xais. Es koj pom tus zoo los koj kav tsij yuav los koj nyab, ho kuv rov qab mus tsev es yog kuv pom leej twg zoo, muaj tus Hmoob qhov twg tuaj yos txog rau ntawm peb zos ho nyiam ncaj kuv no los ntshe kuv yuav mus pib kuv lub neej lawm na Tub Xais. Es koj txhob tu siab, yog kuv ho mus yuav txiv lawm los koj txhob tu siab rau kuv na. Ces Tub Xais thiaj li hais rau Nkauj Lwg tias, Ab Nkauj Lwg, kav liam wb lam nyob wb li no ib ntus ib yam li kuv hais koj, cia dua tej laus wb mam li sib sau los wb lub neej thiaj li tsis nyuaj nyuab yog. Ces Nkauj Lwg tsuas teb tias, Ua li mas Tub Xais, koj hais li cas los kuv yuav li koj hais, kuv mloog li koj hais xwb. Ces Nkauj Lwg thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Ces Tub Xais kuj tsis xav txog hais tias tej zaum Nkauj Lwg hais zoo zoo li ntawd nyob rau hauv Nkauj Lwg lub siab, ces Nkauj Lwg twb los nrhiav txoj kev tsis zoo lawm. Ces Tub Xais kuj tseem xav tias tej zaum Nkauj Lwg mloog Tub Xais hais zoo ib yam li txhua niaj txhua zaus, zoo ib yam li yav tag lawm. Ces Nkauj Lwg chim chim siab lauj, los txog tsev tau muaj li peb hnub xwb, ces Nkauj Lwg txawm cia li los mus dai tuag rau puag nram Nkauj Lwg lawv ib daim qub teb. Ces twb dai tuag tau muaj plaub tsib hnub los yeej nrhiav tsis tau li. Ces muaj ob tug kwv tij txiv tub nkawd tuaj mus txiav xyoob los mus hiab kawm no, tuaj txog rau puag nram Nkauj Lwg lawv daim qub teb ua cas hnov tsw tsw lwj tag kev ces mam li los txog rau tom no ces mam saib no, ua cas lawv ib tug ntxhais Hmoob uas yog Nkauj Lwg lawv sav tuaj tuag rau puag nram lawv daim qub teb mas tib tug o w ho kam nra paug xwb los dub nciab xwb ces lawv mas ntshai tag kev nkaus li. Ces thaum no ces cov kwv tij Hmoob thiaj li mam los tham rau uas Ntxoov Nab lawv tias, Ntxoov Nab lauj, neb tus ntxhais Nkauj Lwg ces mus tuag rau puag nram nej daim qub teb puag nrad, tam sim no mas lwj thiab phem kawg nkaus li lawm na. Ces Ntxoov Nab lawv thiaj li los mus xauj los mus saib lauj, tuaj txog ces tus ntxhais yeej lwj heev lawm lauj. Ntxoov Nab lawv cov kwv tij uas yog Zoov Txeeg lawv thiaj tias, Tam sim no tus ntxhais no lwj li no lawm ces ua no na, ntshe nws nyiam thaj chaw no nws thiaj li coj nws lub cev ntaj ntsug tuaj dai tuag ntawm no. Ces peb cia li khob qhov muab nws faus ntawm no xwb kav liam lauj, lwj thiab phem dhau lawm, ces peb mam li muab nws tso plig xwb xij lauj. Ces lawv cov niam txiv tub lawv thiaj li tuaj mus khawb ib lub qhov rau puag nram uas Nkauj Lwg lawv daim teb ces thiaj muab Nkauj Lwg tuaj pam rau nrad. Ces Nkauj Lwg niam chim chim tag kev lauj, Nkauj Lwg niam quaj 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 ces yeej hais rau Nkauj Lwg tias, Me ntxhais, tsis yog tim peb tej laus na mog, tim neb ob tug hluas neb tsis txawj ua nkauj ua nraug xwb, es neb thiaj li muaj txoj kev sib hlub sib nco sib tshua tag npaum li no, thiab neb tsis txawj ua nkauj ua nraug, es neb thiaj li los ua nkauj ua nraug rau lub caij uas peb tej laus muaj kev ntxhov siab li no. Es leej twg ua rau koj lawm no los koj kav tsij mus ua dab ntub npau suav phem rau ntawd xwb, es koj kav tsij los mus tos los mus looj koov tus ntawd xwb. Ces Nkauj Lwg niam txawm cia li hais li no rau Nkauj Lwg na. Ces Nkauj Lwg niam thiaj li tau tham qhia rau lawv hais tias ua ntej thaum Nkauj Lwg yuav tuag ntawd, ces Nkauj Lwg yeej tau hais ob peb lo tseg rau Nkauj Lwg niam hais tias, tiam no Nkauj Lwg yuav tsum yuav Tub Txais xwb xwb li. Yog Nkauj Lwg tsis tau Tub Txais ces Nkauj Lwg yeej tsis ua neeg nyob rau ntiaj teb no. Thiab qhia rau Nkauj Lwg niam paub hais tias ntawm Nkauj Lwg thiab Tub Txais ob tug ces twb tau kaum ib tug me nyuam ua dhau los mus lawm. Ces thaum Nkauj Lwg niam piav tej li no tag ces Cov kwv tij tsis txaus siab na, lawv tias yog li ntawd mas qhov Nkauj Lwm tuag no yuav tsum yog Tub Txais xwb, mas yuav tsum tau hu Tub Txais niam thiab txiv thiaj li cov kwv tij tuaj sib tham kom muaj chaw txawb chaw rau rau thiaj li. Ces thaum no yawg Zoov Txeeg thiaj li tias, tam sim no yus tus ntxhais tuag li no lawm, ces kav tsij hu kom lawv tuaj thaj tsob xwb, nqi tau yuav tsum them, yog tsis tim lawv tus tub peb tus ntxhais tsis tuag li no. Ces lawv rov qab muaj ib cuam plaub rau thiab, thiaj tso xov tuaj rau Tub Txais thiab tso xov tuaj rau Txhiaj Yoos lawv hais tias, Ntxoov Nab ob tug ntxhais tuag lawm, mas yuav kom Tub Txais los tuaj thaj tsob tej no. Ces Txhiaj Yoos thiaj rau Tub Txais tias, me tub lauj, twb hais rau koj kom neb sib tso tseg yav 30 hnub nram ntej ub, tam sim no Nkauj Lwg tuag lawm na, mas lawv yuav muab Nkauj Lwg faus lawm na, tiam sis lawv yuav kom mus sib tham, ces tsis hais dab tsi, koj tsuas hais tias ntawm neb ces neb tsuas sib tham li nkauj li nraug xwb, tiam sis mas Nkauj Lwg yeej tuaj quaj quaj rau koj ntau zaus hais tias Nkauj Lwg xav yuav koj, los tim tej laus ces tsam me pliag lub neej yuav tsis sov siab ces ntshe Nkauj Lwg nyuaj siab Nkauj Lwg tuag xwb, ces koj kav tsij mus tham li no xwb. Ces lawv thiaj li tso xov kom tuaj ces Tub Txais thiaj tuaj txog ces kom lawv cov kwv tij hauv lub zos uas Naj Phuv hauv tuaj sib sab laj nrog cov neej tsa ntawd sib tham, lawv thiaj li kom Tub Txais no yuav tsum tau them nqi taub hau thiab yuav tsum tau thaj tsob tej teeb meem no. Tub Txais thiaj li tau hais rau lawv hais tias, seb nej puas pom wb ua plees ua yi ua dev ua npua qhov twg tsis raug ntsej tsis raug muag, tsuas yog Nkauj Lwg xwb. Tub Txais yeej hais rau tias yeej yuav yuav, tiam sis mas tsis nkag siab tias ua cas tom qab kawg nkaus ua ntej Nkauj Lwg yuav tuag ntawd, Nkauj Lwg yeej tuaj nrog kuv nyob tau ob hmos peb hmos, yeej hais kiag tias Nkauj Lwg yeej txaus txaus siab muab Nkauj Lwg lub cev Nkauj Xwb rau kuv. Ces Nkauj Lwg tuaj Nkauj Lwg quaj quaj, Nkauj Lwg hais tias Nkauj Lwg xav yuav kuv kawg nkaus, tiam sis nej cov laus tsis txawj sib cog, nej ua plaub ua ntug loj dhau lawm. Ces Nkauj Lwg tu siab heev, es Nkauj Lwg yuav tau kuv los tsam me pliag nej cov neej ua neej ua tsav tsis ua plaub ua ntug, tsis ua tshoob ua kos. Ces Nkauj Lwg tuaj nrog kuv nyob nyob peb hnub Nkauj Lwg yeej quaj quaj kawg. Kuv yeej tau hais rau Nkauj Lwg tias kom Nkauj Lwg tsis txhob quaj tsis txhob tu siab. Ces Nkauj Lwg tsuas hais rau kuv tias kom wb sib tso xwb, kuv tsis kam los Nkauj Lwg tias sib tso. Ces los ces Nkauj Lwg cia ua li no los xwb, mas txhua yam no tsis yog tim kuv na, tim nej tus neeg. Ces thaum no yawg Zoov Txeeg los ua plaub heev kawg nkaus, lawv ces yeej ua heev tas siab nrho lawm tias siab paub siab lawm xwb tam sim no. Ces cov kwv tij hauv zej zog thiaj li tau sib cheem sib tham sib tham ces ua tej plaub tej ntug no tsis mus tsis los lauj. Ces ua thiab ua tom qab na ces kuj txawm cia li tso tseg lawm xwb, vim lawv paub zoo hais tias lawv tus neeg twb tuag lawm. Thiab thaum no Tub Txais tuaj los Tub Txais yeej hais muaj meej tseeb khov kho tias yog nws yog tus tso Tub Txais xwb, es kom Tub Txais nkawd tsis txhob sib tham txhob ua nkauj ua nraug lawm, ces nws thiaj li tuag li ntawd lawm xwb. Ces tej plaub tej ntug no ces txawm cia li tsis sawv li lawm na. Ces nyob nyob tom qab no tau muaj li ob lub xyoos, Tub Txais los kuj tseem tsis tau npaj siab yuav poj niam hlo li thiab. Ces Tub Txais lawv ib tug kwv tij lawv ua tshoob nyob rau puag nram lawv zos qub zog uas Naj Phuv nram no, ces lawv txawm tso xov tuaj rau Tub Txais kom Tub Txais thiab Tub Txais txiv lawv tuaj mus saib lawv no ces Tub Txais txiv txawm tias, Me tub, mus nrad los dhuav Zoov Txeeg lawv li thiab, ces ua li no los mas koj niam wb yuav tsis mus na, es tso neb ob kwv tij mus xwb, koj ev ib kawm nplej mus pab rau hlob lawv, yog hlob lawv ua tshoob no ces ib kawm nplej mus pab rau lawv no ces Tub Txais nkawd txawm tias, Ua li los ua li. Ces twb yuav tsaus ntuj ces nkawd thiaj li tuaj rau puag pem zos Hib Kheeb tuaj. Ces tuaj txog nrab ke xwb ces twb tsaus ntuj lawm na. Ces tuaj txog rau puag tim no ces Tub Xais tus tij laug txawm tias, Ub, kwv Xais, koj mus ua ntej na, es kuv mus yos hluas nkauj tag kis sawv ntxov tej kuv mam li lawv qab los. Ces Tub Xais txawm tias, Ua li los mas tij laug. Ces Tub Xais tus kwv tij ntawd tus tij laug ntawd txawm mus tham hluas nkauj rau puag nraum Hmoob zos lawm thiab. Ces Tub Xais thiaj ev kawm nplej ntawd tuaj mus pab Tub Xais lawv tus txiv hlob rau puag tim qub zog no. Thaum Tub Xais tuaj txog rau puag tim ntug zos uas twb ntsia ntsoov mus rau puag tim Tub Xais lawv tus hlob lub zos tid lawm, ces tuaj txog ntua rau ntawd no ua cas hnov zoo nkaus li muaj dab tsi pheej lawv Tub Xais qab, thiab zoo ib yam pheej tham lus luj loos luj loos tham lus plis plos plis plos plis plos raws tej qab ke qaug ke. Ces tuaj ua rau Tub Xais tej plaub hau tej mas tsa rhib ho tsis tau luag li na. Ces ub tsis tau luag lawm, zaum no ntshe kuv tau taws tsau ua kuv luag rau lauj. Tub Xais thiaj li los mus txo kiag kawm nplej ntawd. Tub Xais thiaj xuas riam tws kiag cov ntoo qhuav qhuav ces txheej thaum ub mas tsis muaj teeb ntais tsis muaj dab tsi txhuam li. Ces Tub Xais thiaj li los tws kiag tau ib qho npluag ntoo ces muab tshiav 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 ces cig plaws ces tawm kiag tej tsau tuaj. Tuaj txog ntua rau puag tim lawv ntug zos uas muaj ob lub tsev xa nas nyob rau ntawm ntug kev. Tub Xais tawm tsau tuaj txog rau ntawd no ua cas Tub Xais hnov ua cas tsw tsw lwj tsawv tsawv, Ho txawm hnoos ob nyuag suab uas Tub Xais ntej thaj tsam li 5 daj deb ntawd, ces tsaus tsaus ntuj thiab ces Tub Xais txawm taws tib nyuag tsau tuaj txog ntua rau ntawd no ua cas pom tib tug sawv uas khoov rau ntawd ho kua ncauj kua ntswg si lawm, nqa tib tug lau qaib npog ncoo ntag. Ces Tub Xais ntsia kiag ces ua cas yog Nkauj Lwg los sav. Ces tib tug ntsej muag xiav lus ho yeej tseem hnav cev zam puag thaud uas Tub Xais thiab Nkauj Lwg nkawd ua nkauj ua nraug na. Ces Tub Xais pom dheev li ntawd lauj, Tub Xais ces ntshai ces nres kiag rau ntawd ces mus tsis tau qhov twg li ces ua cas nws Nkauj Lwg ntawd txawm cia li los ze zus ze zus tib tug phem phem ces cia li txav zog rau nram qab ke na tsw lwj tag kis. Ces Tub Xais ntshai heev lauj, thaum uas nws txav zog li 2 daj deb no rau nram tsob nyuag puas ntoo lawm, ces Tub Xais mas thiaj khiav ceev tav kev nkaus ces cia li muab kawm niag nplej tso tseg rau ntawd ces khiav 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 tuaj txog ntua tim lawv tus txiv hlob. Ces tab tom lawv tham rooj mle me ces ntshe tav tau li 8 9 moos ntawd ntag na. Ces Tub Xais tuaj txog ntua ces Tub Xais tuaj quaj ib pluag rau lawv tus txiv hlob, txiv hlob tias, Yog ua cas me tub, koj txiv puas tuaj los tsis tuaj, ua cas koj yuav tuaj quaj tib pluag li koj, puas yog koj txiv cem koj? Tub Xais tias, Tsis yog hlob, kuv tuaj txog rau puag tim xa nas tid kuv pom ua cas kuv niag qub hluas nkauj cia li los tav kuv kev los nyob tid tos kuv es kuv ntshai dhau lawm. Niag txiv hlob tias, Dag los tiag na me tub, ua li cas koj txiv tsis tuaj thiab koj tsis nrog koj cov kwv tij laug tuaj, koj tuaj ib leeg li koj tsaus ntuj tsaus teb nti li no? Tub Xais tias, Twb yog tij laug wb tuaj tiam sis tij laug mus tham hluas nkauj lawm, es kuv thiaj li ib leeg tuaj xwb, tuaj txog rau tid kuv tuaj ntsib, zoo kuv yog kuv niag qub hluas nkauj tuag lawm, es ua tib tug dub nciab ho ntsej muag dub nciab rau kuv xwb. Ces niag txiv hlob tias, Tsis ntshai me tub, nws twb tuag lawm nws tsis ntshai. Tej zaum ntev ntev lawm thiab nej mus tav li no es koj mam tuaj txog ib zaug nws nco nco koj ces ntshe ua xyw xwb, tsis ntshai me tub, tej koj ces yog xyw xwb. Ces Tub Xais thiaj hais rau Tub Xais tus txiv hlob tias, Txiv hlob, kuv ev tau ib kawm nplej tuaj txog rau puag tid tiam sis mas kuv pom poj ntxoog, ces kuv cia li muab kawm nplej ntawd tso rau puag tim ntav toj es kuv khiav tuaj lawm xwb, hais ib ob tug hluas nrog kuv mus ev. Ces txiv hlob thiaj tias, Ua li ntawd los mas txib cov hluas mus ev. Thiaj li txib kiag cov hluas tuaj ev kawm nplej ntawd. Ces hmo ntawd lawv hais ib hmos tag kis ib hnub ces lawv txawm ua noj ua haus na. Hmoob txheej thaum ub mas lawv hais tias tuaj nyob ob hnub, tuaj nyob peb hnub tham ob hmos mas yeej nyob li ntawd tiag tiag li. Ces hmo thib ob uas yog hmo noj rooj tshoob loj ntawd ntag, ces lawv txawm los mus haus cawv, los mus hais kwv txhiaj nrog niam tais ntsuab. Ces Tub Xais lawv yeej yog ib tug uas txawj txawj kwv txhiaj thiab haus tau tau cawv li ces lawv thiaj li los mus haus cawv los mus hais kwv txhiaj. Txog ib tag hmo ces ntshe haus cawv ntau haus dej ntau pheej dim zis, ces Tub Xais los qaug qaug cawv thiab lauj. Ces twb yuav kaj ntug ces Tub Xais ib niag phooj ywg txawm hais rau Tub Xais tias, Npawg Xais, ib me pliag yog koj sab no ces koj mam lawv qab los kuv mus pw ua ntej koj los pw tim tsev na. Tub Xais txawm tias, Ua li los mas. Ces twb yuav kaj ntug ntshe tav tau li 2 moos tawm ces Tub Xais sab heev lauj, ces Tub Xais txawm los pw rau puag tim Tub Xais lawv ib tug npawg. Tub Xais los hla dhau plaws tus me nyuam dej ntawd, yam lub hais lub zos ntawd mas pos pos huab tas kev xwb na. Naj tshauv ces yeej kom si ho, yeej sam lwg mas pij pij piaj piaj xwb ces zos ntoo loj loj xwb thiab. Tub Xais ncaj qha los txog ntua tim Tub Xais tus npawg tim no, tus laj kab uas twb yuav los mus rau tom rooj vag yuav nkag hauv no. Ua cas los txog ntua ntawd ces txawm cia li los mus tib w tib teg niag av nkos rau Tub Xais, ces nrov piaj Tub Xais nrab qaum ces tib teg niag av nkos Tub Xais tig kiag rov qab mus saib no. Ces ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti tsis muaj dab tsi li. Ces Tub Xais ntshai na, Tub Xais thiaj li rov qab ob ruam tom ntej no, ua cas cia li yuj ib teg niag av nkos tib yuj tuaj ces xa Tub Xais ntsej muag tej lo av nkos li ho tsw nyoos ntxiag xwb. Ces rau Tub Xais qaug qaug cawv Tub Xais ntshai kiag ntag. Tub Xais los txog ntua ntawm Tub Xais lawv tus npawg lub rooj vag ces Tub Xais txawm nres ntawd tso zis. Ua cas tam sim ntawd txawm cia li los tig toog tig toog tig toog tig toog los nrawm nroos nrawm nroos ntawd los ces ncaj qha hla kiag lawv tus laj kab rau sab hauv. Ces Tub Xais ntsia ces los mus pw kiag tav Tub Xais kev yuav nkag mus rau hauv lub maum kaum ntag. Tub Xais tsis tau luag lauj, Tub Xais thiaj li tig loo rov qab ces nplua nplua thiab. Tub Xais txawm los ntog ob teeg rau ntawm Tub Xais lawv tus npawg ntawd maum kaum. Ces Tub Xais sawv los txog ntua pem qaum tsev pem no ces los sawv tib tug ntsej ntsees. Ces ua cas kuj tsis loj tsis siab ho hnav ib cev zam Hmoob thiab. Ua rau Tub Xais mas ntshai tsis ntshai lauj. Tub Xais thiaj li hais kiag rau tias, Koj yog neeg los yog dab, ua li cas koj los tav kuv kev? Ces thiaj li hais ob los rau Tub Xais tias, Tub Xais, koj tuaj saib peb los? mas tub Xais mas ntshai kawg nkaus li na. Ces tub Xais tig loo rov qab los lauj, ces ntshai ces los ntog rau ntawm lawv tus taw rooj ntawm lawv niag qhov rooj ces tub Xais los khob tub Xais niag phooj ywg, mam li qhib qhov rooj ces tub Xais mam li los pw. Mas tub Xais mas ntshai tsis ntshai na. Ces thaum los pw ces thiaj li los ua npau suav rau tub Xais hais tias, Tub Xais, tas ntuj li no es koj mam li tuaj txog rau ntawm peb qub zos, es kuv twb tuaj tos koj es cas koj yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li na. Es koj ntxub kuv npaum li koj niam ntag tub Xais. Ces thaum no ces los ua npau suav hais lus li ntawd rau tub Xais mas tub Xais ntshai tsis ntshai lauj. Tag kis kaj ntug lawv thiaj li tuaj mus noj tshoob noj nqaij haus dej haus cawv. Ib hnub 3 moos ces cov tuaj ua tshoob mam li los mus tsev. Ces tub Xais lawv tus txiv hlob tias, Me Xais, hmo no txhob rawm mus tsev, nrog peb tu tej no thiab khees tej nyuag qub nqaij no noj kom tag rau, yuav mus los koj tij laug neb mam mus. Ces tij laug txawm tias, Ub, kuv nco hluas nkauj thiab ces kuv mus yos hluas nkauj ua ntej, es yuav nyob los Xais mam nyob no. Ces tub Xais thiaj tias, Ua li mas niam hlob, kuv mam nrog nej nyob. Ces tub Xais thiaj li los nrog lawv nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd hmo ntawd ib hmo thiab. Hmo ntawd ces lawv tu tej ntawd tag ces lawv pab nyuag kwv tij txawm muab cov nyuag qub cawv coj los mus haus sib tham ua si twb lig kiag lawm ntawd na. Ces lawv txawm tham txog thaum no los haus dej haus cawv ces lawv txawm tham txog tub Xais tias, Tub Xais, koj niag hluas nkauj uas Nkauj Lwg ntawd tuag ntawd koj thab tuaj pom li ua thaum ntawd na? Tub Xais tias, Tsis pom li thiab. Thaum ntawd los nws kuj tsis hais tias nws yuav tuag no thiab tiag. Ces lawv txawm tias, Ub, ua koj puas tau muab nws ua li cas rau li cas no? Tub Xais kuj txawm tham ib nyuag lo tias, Ab, thaum ntawd ces hais tias yeej yuav sib yuav thiab no ces yeej nrog nws nyob nyob ces yeej muaj ib niag me nyuam lawm. Tiam sis mas wb ho tsis tau sib yuav ces ho kom peb niag phauj los muab tshuaj coj los ntaus ces niag me nyuam ntawd poob lawm, ces kuj yog tau ntaus ib tug me nyuam tawm lawm thiab. Lawv thiaj li hais rau tias, Yog li koj ces tsis tau yuav los tsis ntshai lawm, yus twb tau tag lawm ces kav liam. Ces pab txawm haus cawv sib dag sib dag li ntawd, twb lig ces pab niag los pw no na. Los pw ces ub, tub Xais nrog tub Xais niag kwv tij ntawd pw ces yus qaug qaug cawv ces ua qaj qaug nyos xwb. Tib me pliag ua cas hnov aub tsem zom zaws rau puag tim ntug zos los. Aub tom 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 tid los los ploj ntais rau pem uas lawv tus txiv hlob lub vaj kab tsib pem no los. Hnov qab dab kab tsib nrov nkuaj noj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj, nkuaj noj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj. Niag txiv hlob ces tsaug tsaug zog ces ub, tub Xais los hmo no nrog lawv haus cawv thiab noj tej niag qub nqaij zoo nkaus li tsis tshua haum plab ces txawm me ntsis mob plab ces pheej ib sij tawm rooj ib lawm. Ces thaum uas hnov dav kab tsib no khij khooj ho noj ntsij ntsuaj ntsij ntsuaj ces ua rau tub Xais txawm ntshai no lauj. Ces tub Xais txawm mob mob plab thiab, mob plab tag npaum no ces mus tawm rooj rau lauj. Tub Xais thiaj li tawm kiag rooj thiab thaum no mas ntuj los los nag tshauv dog dig ces thiaj li muab dej nyuag khaub tawv nyuj coj los mus khwb taub hau tawm rooj no. Yeej nyuam qhuav tawm plaws rooj los txog ntua tom lawv ntug txhab tom no txheej thaud mas tsis muaj chav dej ces cia li tso ub tso no tas mav rau ntawm tej ces tub Xais zaum ntua muab tawv nyuj khwb nkaus rau taub hau no. Ua li cas txawm cia li muaj ib txoj hlab se ntshe dav li ob dos peb dos ntawd ntag na. Txoj hlab se qub qub ces cia li tib yuj los khwb nkaus tub Xais taub hau. Ntuj los los nag thiab ces khwb nkaus tub Xais taub hau. Tub Xais thiaj saib kiag ub, ceeb ib plhaw cas yog txoj hlab se los sav. Tub Xais thiaj muab txoj hlab se ntawd lauj kiag tawm. Ces tub Xais ntshai lauj. Tub Xais thiaj lob kiag qhov nyuag nplooj mos nas coj los so kiag pob tw, ces sawv tsees ntawd los no. Ua cas los txog ntua pem toj pem no ces pom tib tug dub nciab sawv kiag tav tub Xais kev ces tub Xais ntshai lauj, tub Xais thiaj li lug kiag nram cov hav nrhab nrad ces los txog ntua tim tsev ces tib tug tsw quav ntxiag xwb los pw nthi. Ces txawm los hu tub Xais ntawd lauj, Tub Xais, koj tuaj saib peb los. Ces mloog kiag ces yog Nkauj Lwg lub suab lauj. Ces tub Xais ntshai ces yeej tsis tsaug zog ib hmos li. Tag kis kaj ntug ces tub Xais thiaj li khiav los mus tsev lawm. Ces los txog tsev tau muaj li ib nyuag tog hli ntawd xwb, ces tub Xais txawm cia li kho kho siab tas kev. Tuaj mus nram teb los yeej tshuab raj lev le mas tshuab ti nkaus teb, ua teb so kiag xwb yeej muab raj rhais rau ntawm duav, so kiag thaum twg yeej nrhiav kiag chaw zaum yeej los mus tshuab raj xwb. Ces txawm cia li ua rau tub Xais no kho kho siab heev. Ces lawv thiaj li ntsia ntsia ces tub Xais dab dab ntseg tas kev li. Nyob nyob txawm muaj ib hmo, hmo ntawd twb yuav tsaus ntuj, ces tub Xais txawm hais rau tub Xais niam hais tias, Niam, yuav tsaus ntuj thiab zoo nkaus li kuv me ntsis nkees ces kuv mus da dej tsuag tsuag kuv yuav pw. Ces Tub Xais niam txawm tias, Ua li mas me tub. Ces Tub Xais txawm tuaj mus da dej no na. Tuaj mus da dej no ua cas Tub Xais niam txawm lawv qab kwv lub nyuag raj dej tuaj yuav kwv raj dej los mus ua hmo noj no. Ntsia Tub Xais da da dej nram lub pas dej nrad ntsia ua cas pom ib tug poj niam sawv rau tom Tub Xais ib sab, hnav tib ce zam tshiab khiv. Tub Xais niam ntsia ntsia, Ab, yog leej twg ua cas lam hnav ib ce zam li ntawd tuaj saib Tub Xais da dej ne? Es yog Tub Xais tsis pom los ua li cas? Ces Tub Xais niam yeej tuaj pem no ntsia pom tib tug uas plaub ntxhov txoog hnav ib ce zam, hlab se liab hlab se ntsuab tib niag tsuag ntawm xub ntiag. Tub Xais niam thiaj li khiav ceev ceev tuaj txog ntua no, ua cas ho tsis pom lawm. Tub Xais niam txawm hais rau Tub Xais tias, Me tub, koj da dej rau ntawm no koj puas pom leej twg twb los mus saib koj da dej no ne? Tub Xais tias, Tsis yog niam, tsis muaj tib. Ab, es koj txawm tsis pom tus ntxhais puas tas nrog koj da da dej sawv saib koj da dej no no li ntag? Tub Xais txawm hais tias, Niam, tsis pom na. Ces rau Tub Xais niam ib ce twb tuag tag li na. Ces thiaj li los mus tsev los noj hmo ua hmo noj tag twb pw lawm. Tag kis sawv ntxov ntxov Tub Xais niam paub tias Tub Xais mas tsis xis neej heev, ces Tub Xais niam txawm sawv los mus ua tshais noj no. Los txog no ntsia no ua cas pom tib tug uas pw ntawm Tub Xais ib sab ntag, ces plaub ces yeej ntxhov txoog xwb. Tub Xais niam pom dheev li ntawd Tub Xais niam mas ntshai tsis ntshai lauj. Tub Xais niam tsa kiag Tub Xais, Me tub, sawv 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 ua tshais noj. Ces thaum Tub Xais niam tsa li ntawd tag nrho ces tig loo mus tsa tus leej txiv, Koj txiv, sawv os. Ces rov qab tig los ntsia ua cas twb tsis pom tus ntawd lawm tiam sis pom ib niag maum miv cia li khiav ntawd saum tus lub nyuag yees thab ces tawm qhov muag tsev sab nraud lawm xwb. Tub Xais txiv tias, Muaj dab tsi na koj niam? Tub Xais niam tias, Koj txiv, ua cas kuv pom zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi nrog Tub Xais pw sub, es yog tus niag dab tsi na? Es kuv ntsia ntawd ces cia li sawv raws ncej nthab ntawd rau sab nraud yog ib tug niag maum miv dub, tiam sis tus pos tas pw ntawm Tub Xais ib sab sis tsis yog miv lawm. Ces Tub Xais niam txawm tham li ntawd ces Tub Xais txiv thiaj tias, Ab, yog dag lawm tiag ua cas ho yuav muaj li ntawd na? Tub Xais niam tias, Koj txiv, tej zaum ntshe yog muaj dab tsi lawm ntag. Tub Xais txiv tias, Tsis ntshai, tsis ntshai. Ces hmo tom qab ces Tub Xais niam rov qab ntxhi ntxhi rau Tub Xais txiv tias, Koj txiv, koj ua txiv koj lam mus nyas xauj seb puas lam muaj dab tsi los. Ua cas txawm txawv tas zog tau peb hnub no los Tub Xais yeej tsis muaj zog li thiab. Tub Xais ntsej muag tsis tshiab kiag li lawm, es hmo no koj sim nyob zov ib hmo seb puas muaj dab tsi txawv txav os. Ces Tub Xais txiv tias, Ua li lawm mas. Ces thiaj li noj hmo tag nyob rau hnub ntawd ces Tub Xais txiv thiaj li npaj phom tib si ua txuj mus pw lawm, tiam sis pw me pliag zoj uas twb lig sawv daws hnov ua qaj zom zaws. Tub Xais txiv maj mam sawv ntawm lub taw txaj los mus zaum kiag rau ntawm taw rooj uas lub raj txaj nkag rau hauv Tub Xais txiv nkawd ntawd. Zov ntawd ua cas zov zov tib me chim zoj uas tav tau li 2 xuaj moos tom qab ntawd, ces txawm hnov ua cas dig dawg ho aub mas nyooj cuag dab tsi thiab aub tom cuag dab tsi pem qaum zos los lawm xwb. Ces txawm hnov los xuj xuav xuj xuav xuj xuav tsuj av nkos nplij nploj nplij nploj nplij nploj pem los lawm ntag lauj. Tib me pliag xwb ua cas txawm hnov rhij rhuaj saum qhov muag tsev no, tib tug miv duav mas ntev nqa ntawd na. Ces nws los ceev tsawv los nrawm nroos ntag, tib plhaw tib plhaw los hauv nthab ces tib cuam ya rau tim Tub Xais lub txaj lawm xwb. Ces Tub Xais txawm cia li hnov dheev ntawd na, thaum no tib cuam ya Tub Xais hnov dheev ces tus maum miv ntawd txawm cia li pliab zog rau qab txaj lawm. Ces Tub Xais txawm cia li sawv los mus tso zis. Tub Xais yeej tsis paub hais tias Tub Xais txiv mas tab tom nyas saib yog tus sim zeej dab tsi los mus rau Tub Xais no. Ces Tub Xais tso zis tag ces Tub Xais rov qab los pw. Tub Xais txiv ntsia ntsia ua cas pom dub lug dub lug los sawv kiag rau ntawm Tub Xais ib sab thiab na. Ces Tub Xais txiv thiaj tias, Ub, tus no mas yuav tsis yog neeg lawm lauj, tus no yog dab lawm lauj. Tub Xais txiv thiaj li tsom ncaj ncaj phom rau tib teb ncho pa lug lawv sab phab ntsa tsev no ces khoob tag li. Tub Xais ces sawv tsees ho quaj luag lawm tias, Yog dab tsi, yog dab tsi, yog txiv, tub sab tua peb os. Tub Xais txiv tsaws nkaus tes ntag, Me tub, txhob ntshai, txhob ntshai. Ces Tub Xais txiv thiaj li rho tib phom ces ua niag ntawd ces zoo nkaus li yeej txawm cia li yaj ntshis lawm xwb, yeej ncaj kawg nkaus ntag. Tiam sis ntshe nws muaj muaj hwv xyeej los puas sis nws muaj muaj hwj huaj es thiaj li tua tsis raug no na. Ces ua Tub Xais txiv ntshai kiag los lauj, thiaj li mus thov txiv neeb txiv yaig lawv tuaj ua neeb quas thiab ua neeb kem tag tau ib nyuag tog hli tom ntej no los Tub Xais mob mob yeej tsis zoo, daj ntseg lub li thiab niaj hmo ua npau suav pom Tub Xais tus hluas nkauj uas yog Nkauj Lwg xwb, Ces thaum pib mas Tub Xais kuj li ntshai na, ces ua thiaj ua tom qab no ces Tub Xais txawm cia li nco nco tas kev, ces Tub Xais txawm cia li pheej seev txog rau Nkauj Lwg uas yog Tub Xais tus qub hluas nkauj ntawd. Ces niam thiab txiv txhawj txhawj lub thiaj li mam los ntoj neeb nthuav yaig, mam saib neeb saib tsawv rau ces tias yog tim Tub Xais no tau zoo nyob tsis nyob pheej quaj pheej seev. Es tus qub hluas nkauj ntawd nws twb los tos tos Tub Xais ob peb zaug los Tub Xais niam ua siab tawv qhawv, niam yeej tsis hlub nws li. Tiam sis ua ua ob peb hnub rov tom qab no ces Tub Xais los kho kho siab thiab, ces pheej tuaj tshuab tshuab raj ces ntshe cia li rov qab los yuj Tub Xais dua thiab. Ces ua thiaj ua ces Tub Xais raug, Tub Xais ntshai ntshai lauj. Ces lawv mam li ua neeb ua yaig tua aub tua me es quas tag, yeej ua ob peb thaj neeb yeej loj hnyav kawg nkaus. Ces lawv thiaj li hais rau tias tam sim no ces muab Tub Xais xa rau neb tus muam thiab tus yawm yij lawm xwb, es tab tom nkawd ho muaj cov tub uas yog yos hluas nkauj thiab ces Tub Xais mam li mus nrog lawv nyob, mus nrog lawv nyob li ntawd thiaj li tsis ua li no lawm. Ces lawv thiaj muab Tub Xais xa mus nrog cov tus phauj thiab tus yawg laus nyob. Es txij li thaum ntawd los thiaj li ntsiag to tsis hnov los mus phov Tub Xais li lawm. Tiam sis tom qab uas Tub Xais los mus tau tsis pes tsawg lub as thiv ntawd xwb, ces twb los mus phov vaj phov tsev thiab los mus hu Tub Xais muaj peb plaub los muaj meej tas zog, mas ua rau Tub Xais niam thiab txiv mas ntshai kawg nkaus na. Ces thiaj li mam tham tham tuaj txog rau puag nram lawv lub zos Hib Naj Phuv ntawm no ces, ces ntawm no thiaj li tham txog tias ub, nej tus ntxhais ntawd tuag mas ua dab mus hem Tub Phuv kawg nkaus li, Tub Xais kawg nkaus li. Lawv thiaj tias yog tam sim no ces twb xav kom peb tus niag ntxhais los muaj nws cab los muaj looj koov lawm phem dhau lawm, twb tsis yog tim peb tus ntxhais, muab peb tus ntxhais ntaus tuag xwb los ua txoj dag tias nws tuag nws thiab. Ces lawv mas chim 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 kawg thiab lawv kuj zoo siab tias los ua rau Tub Xais, Tub Xais twb yuav luag tsis dim no na. Ces ua tom qab no Tub Xais kuj yuav poj niam kuj muaj poj muaj sev kuj ntsiag to kuj tsis muaj dab tsi yuav los mus ua phem kuj tsis muaj ib yam dab tsi yuav los mus ua nyuaj rau Tub Xais li lawm thiab no. Es tsoom phooj ywg cov mloog mus thiab tshua sawv daws nyob li zaj no ces kuv kuj muab tham tham coj los xaus tseg li no xwb. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus uas tau siv lub sij hawm caij nyoog thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es peb mam li soj qab taug lw los mus koom mloog nyob li zaj kuv npaj tuaj tom ntej no seb kuv ho yuav npaj tau zaj zoo li cas tuaj tham pub rau peb sawv daws tau mloog na mog. Thaum kawg no kom nej txhua leej txhua tus tsuas tau ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv xwb. Es peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.